Nhlekani Afrika-Dzonga, nhlekani miyingiselo Munghana Lonene FM na ku hlekanisa ku ronga yingisela xitichi lexi ri koho. Heyi, i ra vungani namuntlha? Ra vunharhu. E, a ni la ta ku Musumbhunuku, ra vunharhu namuntlha. Hi ta ze hi ma hlayela, hi ta swi kota ku ma hlayela masiku lama ma fambaka na hoyihoyi leyi nga kona. Vamakwerhu va nge le ku hlanganeni na swiphiqo, mati mo hobomulana, mati mo hobomulana aka tindhawu leto tala leti hi haxelaka ka tona, tindhawu to fana na va Kruger National Park, va Mpumalanga, laha ni nga mukhanselara koho, a Limpopo. Hileswaku wa swi vona ku vanhu va le hansi ka ntshikelelo ngopfu, va le hansi ka ntshikelelo ngopfu. Kambe MEC Bioscope Makamu hi bula na vona sweswinyana hafu ku pela awara ya 12, va ta hi byela ku tanihi ndzawulo leyi langutaka na timhaka ta matshamelo ya vaaki, va le ku endleni ka yini ku pfuna vaaki lava, kumbe va le ku voneni ka yini kahle kahle. Hi ta sungula kwalani ka ku va vona yini, naswona tanihi ndzawulo va le ku endleni ka yini ka matshalatshala wo walawo. Kambe na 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 n'wina vavulavuleri va tihosi leti ti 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 nga koho ta a kwala tlhelo ya le Giyani, ku nga va ku ri hosi Nkomo, hosi Ngove, hosi Homu, hosi Siyandhani, hosi Maswanganyi, n'wina mi nga va ku mi ri na vun'winyi bya tindhawu leti nga tlhelo ka doroba ra Giyani, hi ku ku hehliwa ku hi n'we mi ndlaku ku xiyimo xi ze xi va taniya. Ve ri van'wani va n'we mi yisa vanhu va ya va ya tshama laha va nga fanelanga va tshama kona, van'wani va ya va ya tshamisiwa masin'wini, tiyindlu ti le ku weni, va le ku bodlomeleni, van'wani va tshamisiwa murhogolo. Hi mhaka se xivutiso i ku loko ku ve mpela hi n'we tihosi ta leti ni nga mi tshaha la henhla, hi pfuneni ku hi kuma njhani xintshunxo sweswi loko xiyimo xi te tani? Hi kuma njhani xintshunxo sweswi loko xiyimo xi te tani? Loko mi nyika vanhu ndhawu mi va mi langute yini? Kasi yan'wana maveriveri ya ri tin'wana ta tindhawu leti mi nyikaka vanhu kona ku ya hi proclamation na leswi masipala wu nga swi khoma i tindhawu ta ka masipala, kambe n'wina mi ri tindhawu ta n'wina tanihi tihosi, ivi mi nyika vanhu va tshama magoveni na lomu ku nga fanelanga va tshama kona. Se loko nga ni vulavula na MEC la, ni ta vutisa ku va le ku endleni ka yini ku langutana na tihosi leti, ku vona ku hi i mani a nga nyika vanhu ndhawu leyi va nga tshama ka yona yi nga fanelangi. Hikuva hambi vona professor dokodela HW Ntsan'wisi a va swi tiva ku murhogolo xi ndla leswiya. Hi yo mhaka doroba ra vo a ri helela kwalaya ri nga helela kona. Leswin'wana mi nga sala mi ngetelela ngetelela na vo va le ku hlamaleni kwa mi lava ku ndla yini. Hileswaku murhogolo xa tiveka ku xi taniya. Un'wana muyingiseri ni rhumele hungu a ku a ti-engineers hi tshama kha hi vula ku ti-engineers ti-engineers ta hina ti to hi dyela mali, mi va tlhe va nghena va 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 kaneta. Ma ku vona Zanini, loko a ko va ku ri giyogiyani ya kona na mi byela sweswi a hi ta kha hi vulavula na hi ku ku love vanhu, ku ndle yini, ku ndle le a Tsanini leyi mi ku vonaka. Se mara hi mhaka ku hele Giyani ka tirheka, ka hanyeka, va le ku akeni henhla ka milambu, magova na hinkwaswo, a ku na xiphiqo. Hi mhaka ku va swi twisisile ku okay laha ku na minkova, ku na yini, laha ku nga na nkova, nkova wu famba wu ya hala, loko nkova wu famba wu ya hala swi vula ku hina hi ta akisa leswi na leswi na leswi. Loko i ri ka yin'wana ya tihodela kwalaha Tzaneen laha i tlela hansi ka ehenhla ka nambu, mati ya kha ya khuluka laha hansi. Sweswiwani ku ta langutiwa va lava nga kona, ku na man, ku na meyara Mhanthandi na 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 MM Tatana Khoza, ku ha he he ve le ku ndleni ka ve le ku ndleni ka vanhu lava va ri kona malembe laman'wana hinkwawo a va kha va ndla yini? Hi ku hi lana xiphiqo xi nga koho ku a ku kha ku kunguhatiwa yini minkarhi leyi hinkwayo, ku tsandzeka ku vona ku murhogolo xi tindla leswiya. Hina na loko ha dyondza Giyani College a hi swi tiva ku ku na nambu wun'wana, a hi swi tivi na ku suka kwihi, kambe loko ku ne mpfula a ku tirheki. Kambe hambiswiritano a hi buleni va ka yona hi le ka 0860002543, hi twa ku mi khome tihi timhaka. Ntshamo luwa wa komiti leya xinkarhani wu le ku yini mahlweni kusuka le a Western Cape eka huvo yo endla milawu yi nga tshama le holweni ya vaaki, wu kwalaya ntshamo luwa. Se va lava ku twa ku lava kale kale ka acting commissioner Phahlane a va swi tirha tirhisa ku yini. Ni tshemba ma kha ma yingisela, mi ta hi byela ku mi twa yini eka mhaka yoyoleyo. Tin'wana ta timhaka leti hi nga tsakelaka ku va hi twa ku mi angula ku yini. Hi bula na MEC Bioscope Makamu sweswiwani, hi ta tlhela hi bula na mutivi wa swa miehleketo hi timhaka ta nguva leyi hi nga ka yona ya mbuyelo. Nguva leyi hi nga ka yona ya mbuyelo yi vula ku vadyondzi ku na lava va nga humelela naswona va le ku tsandzekeni ku kuma tindhawu to dyondzela ka tona. I na bachelor munhu kambe status xa yena university xi cincile. A xi te admitted, provisionally admitted, sweswi ve ri decline. A nga swi twisisi na yena ku hikokwalaho ka yini. Se vanhu valava va le ku hansi ka ntshikelelo swinene. Ku tlhela ku va na lava ha swi va nga ringeta kambe swi nga fambisi swona leswi va lava swona. Na va le hansi ka ntshikelelo. Hi va pfuna njhani vanhu valava? Va ta va ri kona psychologist lava nga ta va kha hi bula na vona hi kha hi languta tlhelo rero ra mhaka. Kambe tin'wana timhaka hi ta twa n'we. Nomboro yaleyo ya ntolovelo 0860 002543 na engeta nakambe 0860 002543 endzhaku ka leswi. Palamende ya Rixaka leyi i Afrika wa vulavula. Hi le ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela khume tsevu timinete ntsena yi bile awara ya 12 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. A hi amukeleni muyingiseri loyi a ri wo sungula nhlekano hi twa ku va khome ti timhaka. Nhlekani mi amukeleni ka Munghana Lonene. Sankhanya minjhani? Hi pfukile papa hi ngo vona. Hi pfukile. Ni kombela ku angula ka leya ya ndhambi leyi. Ya. So ni vula ku ri ndhambi leyi a ku ri na ndhambi yikulu hi 2000. So xivutiso i ku ri mfumo wa hina wu endle yini ku sivela leswi swi nga humelela hi 2000, ku onhaka ka miako, mapatu na swin'wana na swin'wana. Va dyondze yini ka mikhukhulo leyi a yi ri koho hi lembe ra magidimbirhi? Ntiyiso. And then action leyi va nga yi endla i yini? Kumbe mi ta vutisa tatana Makamu loko va fika kwalaho. I ntiyiso. Hambileswi va nga ta vula ku ri kumbe a ku nga ri vona at the time, mara mfumo i mfumo wun'we. Hikuva loko mo languta matiko ya va ya va ka vadzumeri le, mapatu lama se ma celekini, oh, no swi twa ku a ni kohala, a ni la ku vulavula leswi ni kalaka vumbhoni swona. Okay, ni byeriwa ku mapatu ma celekini, a ku fambeki. Hambi xikolo swi nga pfariwanga, vana va nga ta kota ku ya exikolweni. Ma swi vona khalanga. So a hi nge tshami hi karhi hi jikajika hi tshuka ku nga ri na solution ya swilo leswi nga humelela maybe 25, 26 years ago. I ntiyiso ngopfu, kambe na loko mo languta leswi humelelaka kumbe leswi nga humelela na swithombe sweswi mi nga va ku nga mi swi vona swa le Giyani. Loko mo languta Giyani mi languta na magovagova lama nga tala laha Tzaneen, loko a ko va ku ri Tzaneen a ku ri yo Giyani ya kona, a va nga ta va va herile vanhu. Ni mi twe mi swi vula khalanga before ni nghena mutini, ni yona n'wina. Yes, leswaku ai ano ni mi twile, kambe hayi xexo xa ku hi 2000 va dyondze yini leswi swi phindhaku sweswi hi ta twa hi vona loko va ta MEC. Kambe ni khensile swinene buti wa mina. Inkomu khalanga. Inkomu. Hi sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM, makomba ndlela. I ntiyiso xivutiso lexi a xi ri ko khale xi tshamile la ku leswiwani a swi sunguli. Mi dyondze yini hi 2000? Loko swi kha swi endleka swi ku tani, ku ve swi nga va swi ri na ntiyiso vhele ku lova ka ntombi liya swa hlangana na ndhambi leyi. Ntombi liya yi nga tswariwa nsinyeni hi ndhambi ya magidimbirhi na ndhambi leyi, hi ku milambu leyi nge le khulukeni hinkwayo na mi byela hi leswi to hi lama. And na mpfula yi le ku neni phela na le Mozambique, na mi byela ku nga ri khale ku ta laveka mavuthu ku ma ya ma ya pfuna a Mozambique loko ri ka ma se sungula sweswi ni vulavulaka na n'wana. 0860 002543 ndaka leswi sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM, 20 timinete ntsena ku bela awara ya 12. Na n'we mi nga kwala tindhawu to leti, hi byeleni ku endleka yini, hi ku a ni ma wa vona lava tekaka mahungu na vo va pfa kun'wana va langa va nga yi. Va pfa va langa va nga yi, a hi swi tivi ku va tirhisa maendlelo wahi ya ku sweswi hi ya hala mi nga ta khukhuriwa hi nga swi tivi. Se nghenani moyeni mi hi byela ku hey, hina laha hi nga ko xiyimo xi tani. Ku ve na lembe rin'wana ku ri na hi re ra 2000 ra ku va na tiyindlu letiya va ku i letiya to ku sala ku ri lwangu ntsena yindlu yi wile, a va ku yini, a va ri na vito rin'wana ra koho. A ku ri phumani ku xaya. Hi xita a ku ri a ri ve ri a ku ri na vito rin'wana ra kona phumani ku xaya, rero lero ra ku se yindlu a yi wile ko sala lwangu. Ma va mhaka ko kambe a hi tweni lava nga kota ku nghena hi twa ku vo va lava ku hi byela tihi timhaka. Nhlekani mi amukeleli ka Munghana Lonene. Ahee. Ahee mani. Minjhani? Hi pfukile hi ngo vona. Hi pfukile. I mhani va ka Hlungwani va ku tshama aka Xigalo a Tsutsumani. Ey, laha ni nga kona a ku fambeki, patu a ri humi a ri ngheni. Ku endleke yini? Patu ro ya kwihi? I patu ro suka a xikontirini mi nghena Tsutsumani a ka Xigalo. E. Loko mi lava ku nghena ka a Tsutsumani a ka ha ngheneki, xipatwana xa hi famba hi xona xi tsemekile. Se a hi lava ku loko swi koteka mi hi kombelela ku loko pfula yina va hi tisela galiyoni. A swa galiyoni swa ha ri kule ngopfu mhani. Hina laha hi nga kona sweswi hi le ku languteni lava va nga va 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 nga famberiwa hi mabuloho ku nga khupukeki. Hi swo mi vulaka swona na n'wina ku hala ka n'wa ku khupukeki ku na ku na xinkobyani ku na nambu ku na yini. E ri yo tsemeka patu laha ri nga ri fambaka hi kona ra ha ka ha koti ku hindza movha. Yo. E. Swi swi ri tsemeke rini? Ri tsemeke ku sukela tolweni, tolo swo nyanya, pfula leyi nga na. Yi le ku pfuleni nambu ka rona. Yi le ku pfuleni nambu ka rona. Se ku ta laveka buloho. A hi swi tivi ku loko va swi languta va ta swi tekisa ku yini. Na mi ta ni twa mi kha mi ku a hi swi tivi. Kahle kahle mi vula n'wina mani ka mani? Ni vula mina ni ri nexe, a ni hi mina ni nga ku vulavuleni. Ni twa mi kha mi ku a hi swi tivi, se na hlamala ku se mi nga ha swi tivi ku hi n'wina mani la. A ni swi tivi ku va ta swi tekisa ku yini loko va swi vona. E, e, ma swi vona. Va lava mi la ku vulavulaka na vona i bayiskopo Makama, va ku tiva kahle ndhawu leyi. Eya. A va ku tiva va tiko hlaya ni le tikerekeni ta hina. A xi ka xigalo a tsutsumana. Na mi twele ka mani? Inkomu. Hi swona. Kambe n'wina handle ka ku patu ri chelekile ha a mi na xiphiqo kwahala ka xigalo, a ku na ku kumbexani tiyindlu ti le ku weni kumbe ha ku hava sweswo. A swa tindlu a ni se swi twa. E mi mo vona sweswa patu. No vona sweswa patu na ku swikolo a swi pfulangi, va huwelele ku swi nga pfuli swikolo hikuva a ku fambeki. E. E. Eish, ya ni mi twini mani. Inkomu mani Khensi. Hi swona. Hi swona mani. Xiyimo xo tika swinene lexi hi nga langutana na xona. Swin'wana swikolo swi ha se swi pfula, ma swi tsundzuka? Swi pfule swi nga se pfula. Se swi vona ku se i noto. Hikuva a ni se xi tlhe xi pfala. A ni vuli ku no va jelezela, no vula ku xi a ni a va se va pfula se a va ha ri ku yeni phela exikolweni sweswi. Xiyimo xo tika mingiselo wa mina, kambe hambiswiritano 0860 002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. A hi tweneni ku ku na un'wana hi twa ku ye angula kwini. Mi amukerile ka Munghana Lonene FM. Nhlekani. Nhlekani buti minjhani? Buti wa mina hi pfukile, a hi na nchumu, hi ngo vona papa. Lembe lerintshwa buti. Lembe lerintshwa na le ka n'wina. Eh khale ni vulavula na n'wina. Buti a ngheneni mhakeni. Buti swo tala hi nga swi vulavula na hina vanhu hi na tona na tihosi ta hina na tindhuna ta hina. Sweswi loko mu langutisa ku ni ntlawa ntlawa wo tala lowu u nge wu rhume hi tindhuna wu tsemela ku vanhu switandi leswi nga riki nawini. Ni nga mi nyika example hi ndhawu timbirhi. Le eBridgeway ma ku vona loko mi ya le ka buloho ra Khutshwane. E. Va swi vona, mi swi vonisa ku vanhu lavana va tshame nambuni i mati ntsena le na swibyarisi va swi swi byabya. E va le nambyeni kambe sweswi mpfula leyi nge le kuneni ku le ku ndlekeni ka yini? Buti ka muyakaka ma ku tiva hi ndlela leya ku ni xikolo xin'wana va nge hi le Tingwazi xa humelela hi le Burgersdorp le a ku ri ni masimu le ku na dibi le. Va tsemelerile le masimuni i switandi sweswi i madaka ntsena. Ene vanhu lava va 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 tsema switandi swilo leswiya a a hi tindhuna a hi ti a hi vanhu lava va nga wela ka vosi va lo tiendla vona tindhuna van'wana va kona na va tiva. Ni nga mi byela na hi vito ra vona sweswi. Lava va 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 nga tsala ndhawu leyi va nge a hi le ka muyakayaka hi le ka mati. Hi le masimuni ya ka muyakayaka leyo hi leyo a ku rimiwa kona le. Se na hina vanhu ho tiendla swin'wana hi nga blame mfumo Buti. Hi nga ngheneleli ka mfumo because swin'wana a ku vona na loko a ku nga ri na mimiti le ku ra a ku tshama ku ri na mati le. Mara hi yile ha tshama se hi ri mfumo mfumo. A ni ali mfumo lowu wa ANC a wu endli nchumu mara swin'wana hina hi ti blame hina vanhu. Ai ai ka mi fike njhani kwalaho ka ku a ri ku I'm sure n'wina n'wina kahle kahle mi fanekele mi tshama mi ri na ti-grandpa because swilo leswi swi vulavulaka la ka Afrika wa vulavula swi pandzisana nhloko. That's why mina ko tala ni nga ha ngheni a ni ri a ni humula nyana. Swa vavisa swilo swi humela hi ku a ku na solution. Hi to tirha ku vulavula ku a ku na solution leyi nga ta endliwa as long ka ha fuma mfumo wa ANC. Ko va ku chovha nkarhi. Ni vula ku mara ni vula ku hi le ku rileni swi swa swa hi le ku rileni swi swo tika la ku. Ku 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 ti- ku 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 a ku kun'wana ku fambeki kun'wana A ku fa- n'wina se Yes. n'wina se mi tlhelele ka ku mfumo a a mi va wisiseni nyana hava vavo va nge pfuki va wisile va ta wisa loko va humele hi nga ha va voni laha mfumoni vanhu vavo hi vona va nga va nga hlangahlangisa tiko esitandi a ka ha tsemi tindhuna ku ni vanhu vo tala va ti endla tindhuna ni ve ni byela n'wana wa chomi ya mina um ni nga n'wi vula hi vito loko vo yingiserile swa ni ku seme va ta za va ku dlaya vanhu a wena ndhuna wena va ya va siku rin'wana va va te va ri michini hala a suka a baleka a ni fonela ku ni ku e vukhuruku lebyi na mina ku na ku ta tiendla vanhu vo tiendla tani ku ndhawu yin'wana a ku fanekelanga ku tshama vanhu ku tshama i masimu kwale burujweni nkoveni ka khujwana ku tshama vanhu kwale na sweswi loko mo ya mi ta kuma mati a ri ku ndondeni va nghena va nghena njhani etijarideni ta vona mi ri mati endla yini ma le ku ndondoni mati sweswi va nghena hi kwini mara munhu u ta vulavula la ka radio a ku a yi tshamisekanga a lo ya karhi a swi tiva swa ku ne ndhawu leyi a yi mati no ni mi twini ni mi twini ya xiyimo xi xin'wana yi nga yi nga ti pandisi nhloko vanhu lava vanhu xidemokirasi lexi xa vona xi va dlayela hikuva va tivisa ku va nga endla yini xin'wana na xin'wana va ni ti-right va ni ti-right va nghena na loko ku nga ngheniwiki hi ti-right ta vona a ni Eh, va nghena la ku nga ngheniwiki hi ti-right ta vona va lava va ku nga va va ku va ku tshama ka ndhawu yin'wana ka nga nyawuli butfete mi nga va rileli va loya va karhi va swi vona se va lava ku ta solizela hi mani hikuva loya hi ku sweswi loko dozara yale va va sipeta va tlhela va strike va ku ye va hi susa ndhawini ya kwala kwala ka kwala ka ku kwala ka ku ka ka ku mi kuma ku vanhu vo lo tshama vo lo tshama hi hi nkani eh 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 sweswo eh kumbexani hi nga vula sweswo mi swi vulaka kambe van'wani vo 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 nyikiwa tindhawu leti eh loko va nyikiwa va nyikiwa tindhawu leti kuma ku yo nyikiwa nambyeni munhu Bese ni mi byela hi ku sweswi a ka ha tsemi tindhuna ku na tikhuru vanhu lava ti endlaka tindhuna ni ni na va kambe loko ku ri ku ku na tikhuruku teto hikokwalaho ka yini va nga va tihosi na tindhuna va nga va mangali va khomiwa a tihosi tini butvet tini tini tihosi ta kona ku sweswi tihosi ti rindzele mali ti e ke ke mosadi wa tihosi tini butvet hi swona boss ni busy ni khensile ni vona ku na un'wana a hi tekeli un'wana i ri i ri a ku musalo wawo i le ka swin'wana Eh, ka yena loko mi nghena loko ze mi teka hi mi hoxa moyeni hambana na leswin'wana mi le moyeni la a hi hetseleni la nhlekani hi hlekani minjhana hi pfukile buti mo hi ku swi havahava hi ku nkarhi wa kona se wu ya mahungwini inkombo ma vona leya timpfula kokwani Thebo ya ko va ku timfanelo ta hina na ku rhandza ngopfu macheleni swi swi endla ku ri hi nga ha ti languti ku hi vanhu va njhani hi nkarhi wolowo a ku na munhu na un'we loyi um vurhangeri bya hina kumbe mfumo wa hina wu nga ta n'wi veka ka ndhawu leyi ka yi nga lulamangiki loko xiyimo xi ri so mara hikwalaho ka ku hina hi na timfanelo ta ku ni na matimba mina ku hala nga ta ni endla nchumu hi endla hi ku rhandza ivi loko se swi bihile hi ya ku chikiliki hi yima xigangeni ku mfumo lowu a wu hi pfuni nchumu varhangeri lama va hi tirheli ku ve ni hi hi ma ti endla va hi nga endla swilo hi ku rhandza ka hina mara a swi tivi dyondzo eka ku ya emahlweni ku na tindhawu teti hi fanele ku hluvukisaka mo especially emadorobeni swi bihi ku hluvukisiwa rhandziwa doroba a nambyeni kumbe a govini ri tlhela ri saseka kahle mara hi kahle ma tiva kwala mi nga ko kwala mi nga ko hi la mina na n'wina hi hlanganaka kona ku ni tshemba ma ku tiva giyani na ku tiva mara vona patu leriya ri famba ku hi la a tlhelo ka murhogolo leriya ri ri ta ku hi la ti-hardware mara vo kusuka le cash build ku ya fika le a vhengele lerikulukumba ra mall e a ku a ku laya ku ya hala tlhelo lerin'wana loko ku fanele khupukela hala ti i a ku nga tshamangi vanhu a ku nga ri na mabindzu a ku nga ri na nchumu halaya swifakini khale va ku le swifakini ehe a ku ri renkeni ku va na swifaki ku ndiwe a ku nga ri tshamangi munhu mara sweswi hikwalaho ka ku timfanelo leti hi ti endle ku ri hi ya hi ya endla swilo swa wrong ka ndhawu ya wrong ivi mi pfala mati lama giyani a va ku ma suka giyani ma ya murhogolo a ma ha yi a ma ha a ma ha fiki murhogolo se hi la ku hembela masipala wa hina ku masipala wu masu hi leswi mi nga ta vula swona mi ta mi ka vula swa masipala lowu a wu le ku ndleni nchumu hi swona mi vulaka swo phena sweswi khona hi nga hembeli vana va vanhu mani a hi ti hembeleni hina hi ri hexe ku ri loko hi ya pfula ndlela mati hi tshembe yini wa hi nga ma nyikangi ndlela yin'wanyana leyi ma fanele ku famba ku hi kona loko ku ri hi ku pfala ko tala nametweni aredi mani Nametweni. fanelo hi nga ti hi nga ti hi ti adrisaku etable nametweni papa cancer imani ya twa mahungu ya misava ya awara ya n'we ku ya ta emisekeni kusuka kwalano ni amukela mec bioscope magama Palamende ya Rixaka leyi i Afrika wa vulavula. Hi le ka Munghana Lonene FM komandla hi yo mhaka ya ku hi foneleni n'we kwalomu mi nga koho ku mi hi byela ku mi le ku voneni ka yini tindhawu van'wani va le ku ni rhumeleni ku swifaniso swa ku se tiyindlu tin'wani ti sungurile ku wa leswi swi vangelaka ntirho eka MEC Bioscope Makamu lava va tirhaka va langutaniweke timhaka ta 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 ku komba hi laha xi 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 xiyimo xi nga xiswona hi ndlela leyo un'wana ni komba buloho rin'wana ra le ka hi le kwihi la ka Ngezimani nako ku tsemekini a ku humiwa hileswaku a ni ka ni vula na tolo ni ku van'wani se va fike ka xiyimo lexiya xa ku a ku fika nkama wun'wana a va nga ha naveli na xinkwa vanhu a vo twa ku xinkwa xa yini sweswi se va na mavhiki va na vhiki a va se tshama va na bekara va se tshama va na xinkwa hileswaku eyi a ku le ku tsakiseni xiyimo xo tika lexi vanhu va nga langutana na xona kambe a hi tweneni ku lava va tirhanaka na swoho ve le ku tirheni njhani ku ku vona na ku antswisa xiyimo ku xiyimo xi fambisa ku yini kambe sweswi endzhaku ka leswi. U kayele leswi eka Afrika wa Vulavula. Ku ku ve lo, loko xiyimo xi te tana a ku na nsusumeto wun'wana wu ndlaku ku ze swi fika laha MEC ku fana na ku kumbexani swin'wana swi hlwela na hi laha swi nga fanelangiki swi hlwela kumbexani mi mi ni pfuna ku twisisa kwalano a swo va ku hlweleni. I khalanga i right i ku hlwela kambe na van'wani vanhu lava nga kwala ndzeni ka ndzawulo va hleketa ku va nga swi kota ku influencer swi ya ka khalanga swi nga fanelangi swi ya kona se vanhu va ka hina hi ku pfa va swi tiva ku na un'wana munhu ni nge vuli mavito ma yena sweswi hi nga ze hi n'wi hlongola ka department sweswi ni nga MEC a ri ka xiyimo xa le henhla la i nga kuma ku ku sayina sayiniwini a sayinisa na vanhu emutini swi famba mara swi hindze hi le ka mina mara ni nga vula ku a hi pepejerini swi nga ri swona leswi swi ri swona loko lavan'wana se va swi twa ku mhaka leyi se yi tshamisekile loko hi ku heyi hina hi sayinini um na n'wina va ndyangu mi sayinini um hi leswiwa hi kuma ku a ku nga ri va ndyangu vona lava va fanele va sayina kumbe lava nga sayina a va a va hanyi munhu wa swi endla sweswo hi mhaka ya ndlala leyi ni yi vulavulaka mara mec vito rero rito rero mi nga ri tirhisa mi ri kuma kwini va pepejerini vito Khalanga loko ku ri wo fane i ya hala hi ndlela leyi ivi munhu un'wana ha ha risa tihomu khalanga um munhu a lava ku tihomu ta n'we ti nga vuyi a ti vonile a ku byela ku ti tlhelelela hala swi vula ku pepejela sweswo Palamende ya Rixaka leyi i Afrika wa vulavula. Hi sweswo miyingisero Munghana Lonene FM Makhomandlela loko hi kha hi mi rhamba hi kutani miyingisero wa mina ku ri hi byeleni kwala mi nga koho ku xiyimo xi njhani hi ku loko mo yimela swa vateki va mahungu vateki va mahungu na vo nkama wun'wani va hlawula va nga yi lomu a mi fanele mi byeriwa kumbe mi komba ku mi le ku mi le ku kumbe mi le ku tikeriweni ku fika kwihi se hi yo mhaka na sweswi namuntlha hi vitana MEC Bascop Makamu hi lava ku bulanyana na vona hi twa ku tanihi hi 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 xifundza ve le ku voneni ka yini ka tindhawu leti ti khumbekaka ni twa van'wani va kha va nghenisa na va na kona hala ka Sekhukhune se swi swi fikile se mina ha se swi fikile va ku okay hi ta twa hi vona MEC ku ve le ku voneni ka yini na koho ve le ku endleni ka yini hi ndlela yoleyo MEC nhlekani mi amukerile na ku vuyisa ka lembe lerintshwa hi vuyisa n'wina khalanga na vayingiseri va Afrika va vulavula na vayingiseri va Munghana Lonene okay khalanga hi sungula lembe hi ndlela yo tika ngopfu loko i ri munhu nhloko i fanele yi pfuneta se wa swi twa ku laha se yi hlangana nhloko hikuva xiyimo xa vaakatiko xi nga tshamisekangi mpfula ana a hi lava yona kambe heyi se leswi hi swi vonaku swi le ku hlupheni sweswi mi vulaka khalanga xifundza xa vembe loko mi langusa sayiti ra hala musina ra hala mutale thulamela mi langusa collins chavani mi langusa greater giyani mi langusa va phalavurwa mi ta tsundzuka hi vo december ti 24 ku ve na xihuhuri xikulukumba ngopfu kumbe xidzedzenyana xi nga nghena zanini xi vavisa electricity namuntlha se swi le ku fambeni swi nghena Sekhukhune swi nghena hala ene lava va mavumba vo vumba ta maxelo va kombisa ku xiyimo lexi nga va na timpfula ku ze ku fika mugqivela so mi ta twisisa khalanga ku hi ri xifundza lexi xi nga ngopfu le makaya na infrastructure ya hina na mapatu sweswi ni kuma message la a na foni ya mehe ya munhu un'wana na un'wana a swi hoxekangi va ka mininginisi va ni sendela message ku xitandi hinkwaxo se xi tsemekile buloho ro nghena xitandini a ka ha koti ku nghena kumbe ku humiwa sweswi ku ri ku Tolotolweni hi pfunete van'wani va trepekini hala Mutale va mhani na vana vambirhi laha mi swi vonaka vanhu va ya ka hina va le ku ringeteni vatirhi va mfumo hi kote ku sevha vutomi bya vanhu leswi ti-helicopter swi hatla swi va teka swi va pfuneta. So ni nga vula ni nga pfinyingi ku hi ready, kambe i nge vi ready ku fika kwalano ka xiyimo lexi nga xi tivi xi ta va njhani kumbe i nga swi tivi kahle kahle ku hi le kwihi. Swin'wana namuntlha mina wehe swi vona ku antswa khalanga i ku vanhu loko ku nga ri na nghozi va aka kun'wana na kun'wana nge vivili na vona sweswi hi fanele hi pfunetana, a hi nge sunguli ku kombetana hi tintiho sweswi. Ku mara laha a swi tikomba na loko wa ha tshama ku i le xidziveni xa mati kumbe i le nhlangasini ku vulavula ka vanhu va ka hina, kambe hi fanele hi pfunana sweswi hi kota ku hundza. Ku pfunana hi kota ku hundza i ntiyiso MEC, kambe xivutiso ku ta va ku loko mi kha mi swi vona ku hi le nhlangasini futhi ni vulavula na munhu wa kahle laha hi ku n'wehe n'we mi langutanaka na timhaka leti ta matshamelo a ku na swo swi vula hi ku swe hi vona ni swi hi fikisa kwihi. Swi kona khalanga, hi byela vanhu Ndhavezitha na timasipala ku le ka ndzawulo ya hina ya COGTA hi na vanhu va nga na vuswikoti va ta va ku va ta languta ndhawu ku yi ringanerile ku hanya ka vanhu kumbe yi fanele yi va ya ndhawu ya agriculture kumbe ku va ndhawu ya yini. Na loko ku tsemiwa masayiti hi fanele masipala na hina hi tirhe swin'we na vavukosi ku tsema masayiti, kambe loko vanhu va ha tsema masayiti a va ha lavi ku yingisela un'wana, vo tsema switandi swi tshamisa xisweswiya. Loko se ku va na problem lava nga tsema switandi a ka ha ri vo va hlamulaka, se va lava mfumo wu hlamula ku ri ku vo tshama matini. Ni tshemba ku ni nga vulangi munhu wo karhi, mina wena khalanga hi humela hi huma Giyani ku ko ndhawu yin'wana hambiloko i nga dyondzangi xikolo wa swi vona ku laha loko ku na mpfula ko va edan'wini mati ma ta tshama. Loko i nga ri na problem ku nga ri na mpfula hi nkarhi wolowo i kha yi tirha i kha endla leswi endlaka swona a ku vonaki xihoxo ntsena. Se sweswi mi nga mi swi vonini leswi humelelaku ku a hi matshamele ma kahle, van'wani va va nyikiwile na notice kumbe hi masipala va ku ha-e la i nga maki, munhu a ku hayi me ni nyikiwe ndhawu hi mani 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 na maka. Se namuntlha loyi a nga nyika na loyi a nga nyikangi na loyi a kwetlemeta ku ya ku susa van'wana a va ha twani, lowun'wana se i lava ku blame wun'wana, mara mhaka yikulu i ku ndhawu a yi tshamisekanga. Mara hi wona nkarhi wolowo sweswi khalanga, sweswi i nkarhi wa ku vutomi bya vanhu byi sevhisa ku yini, hi pfunana njhani vanhu va kota ku ya swikolweni va kota ku ndla leswi va ndlaka swona. Ni vulavula sweswi tolo hi ve na nhlengeletano, ni vitane nhlengeletano ya xihatla ya ti-H O D hinkwato ta department va ka public works, va ni hlamusela ku va ta swi ndlisa ku yini, lava swikolo va hlamusela ku lava ta swi ndlisa ku yini. Mara premier namuntlha i vitane nhlengeletano leyi nga ta va na ti-M E C hinkwenu, hi kota ku vona ku department yin'wana na yin'wana i ncini lexi xi endlaka ku pfuneta leswi yi tirhaka swona, ku vona ku va ka road and transport va endla yini ku aleta vanhu ku va nga yi halaya patu ri nga vaviseka. Hinkwenu ka hina hi huma hi vona ku hi tlhe hi hlayisa vutomi bya vanhu. Ni tshemba ku hi ta huma na xitatimende, kambe handle ka sweswo se ni vulavula na ministara loyi ni tirhaka na yena ka timhaka ta disaster, minister Hlabisa, hi ta va na nhlengeletano sweswi mina na yena na H O D ya mina, hi kota ku vona ku mfumo wa xikarhi wona wu ta wu hi pfuna njhani. Minister wa human settlement loyi na hi ni tirhaka na yena se ni vulavule na yena, hi nga va swin'we mindzuku khi hi vona muganga yin'wana leyi hi nga vona ku hi intervene njhani. Khalanga i ta twisisa ku hina hi hambana na ti-province tin'wana, loko ku wa yindlu leya eswitandini i ri ka Nkuri kumbe i ri ka Bungeni, a swi fani na loko i ri Durban i kuma ku mi nga rhurhisa vanhu mi va yisa ka holo yin'wana laha kumbe kun'wana facility yin'wana laha hina ku va na kereke kumbe xikolo lexi na xona xo ka xi nga tshembiseki sweswi hi mhaka ya matshamelo. Hi ta boheka ku langusa ku i ncini lexi va makhelwani kumbe vaakatiko kumbe lava va nga maxaka na vanhu valava va pfa va accommodate vanhu lava, hi kota ku vona ku hi ndla njhani ku pfuneta. Mara i swilo leswi ni hleketaka ku minister wa human settlement said i humese team leyi ta ku assisteni, mara yi ta kota ku assista loko mpfula yi hungutanile. Va ka weather services like kumbe lava lava vo vhumba ta maxelo va ni komba ku mpfula leyi hi ta va na yona ku fika Mugqivela, va hi kombisini lero vanhu a va ti ringeti ku tshama makaya, vanhu a va ringeti ku vona ku lomu majarata va nga maka makhumbi a va maboxi makhumbi lama ta kota ku humesa mati ku ana vanhu va nga ze va va nwela va tshame makaya ma vona na vona. Ni nga mi swi vona leswaku humeleleni ku eyi mpfula leyi a hi yona ya ku yi tekela hansi ka munhu un'wana na un'wana. Ni mi twile mec leswi mi nga swi vulavula ni ta mi nyika na nkarhi wa ku va mi tsundzuxa ku ya hi laha se mi nga sungula ku hi yisa ku yini mahlweni ku xiyimo xi te tani um kambe ku na swi swimbirhi leswi ni lavaka ku ku swi vutisa loko mo va mi ri ka xitichi xin'wana xa radio ve nge mi vutisi leswi kambe um leswi ni ta mi vutisa hi mhaka ku n'we a giyani ma ku tiva kambe hi nga se nghena ka ka timhaka ta ku a giyani ma ku tiva mec ni kombela hi sungula hi languta timhaka leti ti khumbaku um nhlengeletano leyi a mi ri na yona tolo mi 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 kume xifaniso xa njhani hi tlhelo ra ku onhaka ka kumbe ku onhaka ka miako na switirhisiwa swa mfumo eh khalanga nge ni vula ku na swi tiva ku ku na swikolo swihi eh leswi nga longoloxiwa swi komba ku a swi ngheneki eh na leswi ni swi tiva ku swikolo swi nga suka malwangu Na swi tiva ku na mapatu lama a ndhawini ya le Lithava se ma nga vaviseka. Na swi tiva ku leswi i switarata swa masipala, leswi i switarata leswi fanele swi endliwaka hi ti-D-road swa MEC Rachweni. Eh, hi vulavurile na vona, a ni vitane na timeyara na timasipala hinkwato. Mm. Eh, a va ri kona vameyara va le eh, Mopani, Giyani, va lava hinkwavo vanhu lava a va ri kona. Hi khe hi kombisana ku meyara un'wana na un'wana a langutise miganga leyi a tshamaka ka yona a wu a hi wona nkarhi wa ku hi va hi tlele sweswi va hi hlawurini vanhu mm. hi wo nkarhi luwa wa ku hi tshama hi ri ready ku twa ku ku ndleka yini ka ndhawu ya mina loko ku ri na lexi nga xi ndlaku i huma i ya ka xona i ya ringeta ku xi attenda loko swi nga koteki foni ya mina na me yi tshama yi ri ready hi yo mhaka ni ku na ministara ni n'wi fonele ku ri vusiku hi ku twisisa ku sweswi xiyimo a Western Cape ku nga va ku nga ri na problem yo fana leyi mihleketo ya yena na matimba ya yena na hinkwaswo mfumo wu nga na swona a wu swi tisa hala Limpopo swi ta kota ku pfuneta so ni nga vula ku hi le ku swi languseni ku i tliliniki yihi va ka Eskom hi vahi eh hi tshamile laha na maphorisa na va kha va vula ku hina hi tshame hi ready so na va hina vo hlambela loko tshuka ku humelele swin'wana mi vonini khalanga eh vanhu vo ka va nga vuli ku va bela mfumo mavoko ku a ku ri na mhani na n'wana leswi ni nga swi vula va trepekini mm. ivi mfumo wu responda hi nkarhi a hi kona ntsene kun'wana ka vo ti-27 ku na vanhu a va ndla swo hayika um swa swa timovha khalanga swi nga na xilungunyana ndzeni hina hi ti humelaka ka nkurhi kuma a ho swi tiva ngopfu sweswo khandziya khandziya tintshava na yini hinkwaswo leswi na eh. A va endlini va ri wo 18 eh va trepekini eh hi kuma helicopter ya hina yi va rescue kwa vanhu a va vuli ku mfumo wu swi kotile ku hlamula mm, because mm. vutomi bya vanhu i nge byi vavisekile hi le ku vule ka swona na sweswi ku hi ready hi na ti-team ta hina hinkwako la mara ku hi ta va ready ku hetiseka hi loko na vaakatiko vo hi pfuneta mm, na vona va nga fambi um va tsemakanya milambu leyi va swi vonaka ku a yi kahle va nga ringeti munhu a hleketa ku ha me ni ta swi kota la a ni khe ni hlamuseriwa hi leswi mirogolo a no rhangela xivutiso xa n'wina wu langutekisaka xona a ni kona giyani mara na kuma xifaniso xa ku mirogolo wu languteke njhani loko munhu a twi nga ku a no ni ta famba ya ni ta fika ni yima laha ni ndla xo karhi ma ta n'wi teka mati ivi ku sala ku vuriwa ku mara mfumo lowu a wu fanele wu n'wi hlamuseli ku a nga yimi laha munhu i kuma ku hi le ku hlamuseleni mara munhu wa i kala a la ku endla hi le ku kombeleni ku ingaku vanhu sweswi a va tshama kaya a hi ri emakaya ma vona ku hlayisekile mara at least loko mo o trapeka a ri kaya va hi fonela hi ta kota ku vona ku hi pfuneta njhani ku ndhawu leyi hana ha yi tiva mm, ntiyiso vo khalanga yi wele hi khumbi a ri kaya o majinga mi swi twisisa ku a ku ri ha kun'wana la khalanga eh, eh, a ta ya kona eh, mec na swi tiva ku a hi kombetele tintiwu a hi ndli nchumu i ntiyiso ku eh, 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 eh mfumo wu le ku tirheni wa tikomba eh, leswi wu nge le ku swi endleni a ka ha swi vona na vayingiseri va kha va ta va ta hi byela kambe ku na muyingiseri un'wana a nga nghena ha khale ngopfu mec loko hi sungula nongonoko lowu a kombisa timhaka ta ku loko mi ti loko n'we n'we mi nga rhanga mahlweni loko ku lweriwa timhaka ta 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 xidemokirasi lexi mi yi nyike xidemokirasi mi yi nyika na timfanelo onge ti a mi tshikelelangi timhaka ta eh, ta ta vutihlamuleri bya hina kambe ke a kha a kongomisa ngopfu ka mhaka leyi ni lavaka ku vulavula hi yona hi ku mina na n'wina hi hi tshamini giyani swin'we hi tirha ka lipaste swin'we hi ri ka patu patu ro hetisela leri ri nga hala ri ri a ri kusuhi na murhogolo vanhu se va akile va tlulela ka rona sweswi miako liya hinkwayo yi le ndzeni ka mati na miako liya hi yo yi tlhelaka yi pfalela mati lama khale doroba leriya a ri swi tiva ku mati lama ma ta famba ma ya nghena murhogolo Loko hi endla vulavisisi hi vutisa ku kumeka leswi xo sungula ve ri eh masipala wu va wu kha wu ringeta ku va susa na sweswi wa ha ri khoto xa vumbirhi tihosi leti nga kwalaha tlhelo va va hehla ku hi to ti nga va nyika ndhawu liya van'wana va ku e a hi tihosi ko va na vanhu va nga le ku ndleni vugevenga va va tirhisa mavito ya tihosi. Kambe xivutiso ku ta va ku n'wina mi tirha na tona tihosi leti, n'wina mi tirha na tona timhaka leta matshamelo. Lo leswi nga le ku ndlekeni Giyani loko swi ka swi endleka mi endla yini hi swona? Xo sungula tanihi MEC, xa vumbirhi tanihi muaki wa kwala Giyani. Khalanga i nge ni kombisa ku ni ta tirhisa ngopfu leswaku va ni ri MEC ya muaki i veka kahle loko ni ze ni fika Giyani ni le hansi ka vulawuri bya Mhani Zitha. Na loko ni vona xin'wana ni rhanga ni fonela vona ku Mhani Thandi ni vona mhaka la ingaku mhaka leyi mi ri yi pasile kumbe a yi pasangi, a hi langutiseni hi kota ku lunghisa. Ni la ku vula ku hi swi tiva kahle ku vanhu va kwetlembetana va nyikana misava, vanhu va fostela loko munhu a ri na malinyana yitsongo khalanga a hlekete ku endla business, i nga ndzi hleketa ku munhu loyi a nga va a kumenyana swin'wana swo n'wi yisa mahlweni. A ni lavi ku tirhisa rito leriya i nge ti ni ri tirhisini ra ku pepejela, ku a nga ha lavi ni ku yingisela munhu, i twa ingaku u n'wi khomeleta kumbe a wu lavi a humele, i ku la i lava ku aka bindzu ra wena, a hi kona ko aka bindzu laha hi le ka flood line, ivi i n'wi kombisa munhu a ala. Ende masipala wu ta kota ku stopa ntsena loko se wu kume court order. Munhu hi ku twa mali leyi a nga na yona i ta ya kha a defenda court, a defenda court, kasi i ta tsandzeka ku defenda mpfula loko yi na. Se hi leyi mpfula a yi lavi i ri na mali, yona yi fika kwalano ivi yi fika yi ku nghenisa trouble-ini, ivi hi vonaka hi ri mfumo hi nga ri kahle. Vanhu lava ta ha kombisana na vona hi va hlamusela ku a hi tsemeni masayiti hi ri na masipala, because wena i ri Ndhavezitha i nge koti ku nghenisa mati, i nge koti ku bvula switarata, i nge koti ku ndla gezi. Hi tirhisana swin'we hi kota ku swi tiva ku doroba ri kula ri ya fika hala, ivi swi kota ku hi tirhisana swin'we. Hi swihi leswi hi swi preachaka masiku hinkwawo khalanga, loko munhu a ri hosi hi n'wi teka a fana na wena, ku loko ku vulavula timhaka i ta yingisela ivi hi kota ku swi implementa swin'we. Ku ngo va loko ku ri ku na van'wani lava va seketelaka hosi va nga tshama la tlhelo ka yena va ku leswiya a hi swona swa hi hlwerisa, a hi ndleleni hi leyi, mara hi ri mfumo hi tshama hi khe hi preacha, hi tshama na vona. Hi yo mhaka vanhu lavezi ta va tshama ka leswi hi swi ngo i ti-I_D_P red forum ta timasipala, ku vula ku emugangeni wa mina na ku tsema switandi leswi masipala wu kota ku swi katsa, ku ndliwa na analysis kahle ku ringanerile ku tshama vanhu ka ndhawu leyi ku vulavaka hi yona na. Loko ku nga ringanelangi, hi ku a hi langutiseni kun'wana laha ku ringanele ntsena hi nga byala mavele, a hi tshikeni mavele ma byariwa. Hayi, mi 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 ni lava mi hetisela hi rito leri ra tanihi hi mfumo wa hina, ku mi ri yini ka vaaki van'wana va ha katekile va se kuma hoyihoyi leyi hi vulavulaka yona, van'wani tanihi sweswi mi nga vula ku a va tshami kaya, hi swihi leswi mi nge ha mfambi mi nga swi vulanga MEC? Kalanga leswi na vula xo ka vaakatiko, a hi kombela ntirhisano na vona sweswi. Xiyimo lexiwani a xi vi ku kombisa munhu un'wana na un'wana ku i responsible. Ma swi tiva ku masiku lama ku na ti-social media, vanhu va va teka na ku wa ka nsinya wun'wana wu nga wa hi 2000, va wu veke kun'wani va ku rhumela wona ku hey ku na problem hala, se i tshama i ri busy na ku solve leswi ka swi nga ri kona. A hi tirhiseni nkarhi lowu ku kombisa swiyimo na ku pfunana lomu ku nga na tinghozi kona. Va khanselara va kona, timeyara ti kona, na hina ka department hi kona laha hi vonaka ku ri na xiyimo lexo ka xi nga ri kahle, a hi pfuneni vaakatiko. Ina, hi swona ku hi nga teka tikhamera ta hina hi teka swinepe, mara a hi veni khe hi ripota xiyimo xexo, hi ku a na vanhu vo tala a va na mhaka na ku pfuna munhu, va na mhaka ku hi ve munhu wo sungula ku vona xitori lexiya kumbe ku wa ka yindlu liya kumbe ku wa ka nsinya lowuya wu pfala patu, ivi a nga swi ripoti helo. Hi ta kota ku pfunana, hi kota ku va na vutomi bya antswa. Premier va tiyimiserile, va le ku hi tekeni hinkwenu ti-MEC ku hi vona ku i ncini lexi hi nga ta pfuneta hi xona ku vona ku ha pfuneta. Hi burile na MEC wa mapatu, ni n'wi kombela ku laha swi kotekaka ku tiherehere sweswi, hambiloko mpfula ya ha ri kunene yi kota ku ya pfuna vanhu, yi pfula mati ma kota ku famba, a hi endleni tano hi kota ku vona ku vaakatiko va hlayisekile. Ku na un'wana i ri yena Oupa, a ku loko swi ta ka disaster, ku ya hi leswi MEC va vulavulaka swona, leswi hi swi vonaka swa tikomba ku va lulamini, va nga va va dyondze xo dyondza na hi lembe leri ra 20 ra 2000, kambe lexi nga xiphiqo i vaaki lava va nga na timfanelo ngopfu. Ma pfa mi swi vona n'wina MEC, a ni ku hi hetile, kambe Opa i vula leswi hi mhaka ku wa mi themendhela ku hala ka disaster mi tirhe kahle, vatswa vaaki i ri hina hi hina hi nga na timfanelo ngopfu. Ma pfa mi swi vona n'wehe mi tanihi varhangeri? Hi swi vona ngopfu. I nge ni ku hlamusela khalanga. A hi xitori lexi ni nga ta ku hlamusela xexi la moyeni. Ni ye ka muti wun'wani ku ku yindlu yi wisiwe hi moya. Vanhu lava vutivi va fika va ku la yindlu yi nga tshama kona eh ku na channel yo fambisa moya. Eh ni ta swi twa swa geography nyana ka. Ya ya. Se ni vulavula na vakosi ni ku a hi kombela ku hi nyika munhu loyi xitandi kun'wana. Eh hi ta ya aka yindlu ya RDP laya ya leyi ngo i low cost housing ni ngo i RDP. Hosi yi pfumela. Munhu aka tiko a ku hayi mina laha ni nga tshama kona ni tshame right. Makamu wa yi vona mengo leyi ni nga yi byala laha ni nga famba ni yi siya ni ti tana a ni nge swi koti ku famba. Ni na ku tshama kwala ni akele RDP kwala. I vulavula hi ti-right ta munhu hi ki hi hlamusela ku hi na study leyi kombaka ku ndhawu leyi a yi lunghelangi ku tshama munhu. Ni nge se vuya ni heta na RDP moya wu hasa leswi a hi n'wi endlele swona kwala futhi ni ku wa vula sweswo na. So mhaka leyi ya ti-right ta vaakatiko na ku vanhu va lava ku tshama kwihi impela swi nga endleka hi ku ri na nkarhi wo tala hi wu nidaku ku va dyondzisa ku tlula ku va akela swilo. A hi endleni so. So ni vona ingaku Opa i right na yena ku hi ri mfumo hi ta fanele hi teka yin'wani mali hi yi vekela ku dyondzisa ntsena kambe kalanga i nge tshami i veka mali yo tala i yi vekela ku dyondzisa ku ri ku na lava va nidaku ku va akeriwa swilo leswi a swi fanele swi tikomba ku hi leswi. Lava dyondzisiwaka i kuma ku a hi laha swo fana na ma grade 12 ma nga ta tsala hi kota ku assessa ku 86 percent yi pasile. Vanhu vo fanele va vonaka va ri ku endleni va ri ku yingiseleni ngopfungopfu loko hi ri vatswatsi hi fanele hi swi tiva ku loko xiyimo se xi te ta xi vula swin'wana mali yo tala ku tlula leyi a hi ta va hi yi tirhisini hi ku prevent xiyimo. Amitsi fambani mi ya mi ya tinhlengeletanini mi tirha sweswi a ni nga vula mi hi vona hlayisekani. Inkomu. A khensa. Sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM i MEC Bioscope Makamu. Hileswaku xiyimo xo tika lexi hi nga langutana na xona miyingiselo wa mina loko hi kha hi languta ka ka timhaka leti ta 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 ku va ku langutiwa ngopfungopfu ka tlhelo ri ra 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 timfanelo. Kumbexana hi na timfanelo ngopfu. Ni le ku tivutiseni ku ma ku vona ku sukusela kwalaya ka a sekeleni ya patu ra ku ya Giyani a ra ku ya ti-E mi fambisa sweswiya mi ze mi ya fika le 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 makumu ka molo hi hala ximatsini loko mi kha mi ya le ku na ma miako yo tala ya ti-hardware titliliniki hinkwaswo leswi kwalaya se loko murhongolo xi ndle leswi ya va kwihi sweswi a hi kona ntsena e a hi kha hi bula na muhumelerisi ku hi ta kamba na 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 le ni nga mukhanselara kona a Mpumalanga ku xiyimo xi njhani kambe mhaka yi ku kun'wana ku tala ku va ku ri mhangu ku tilavela ku va hi ya hi ya tikuma hi tshama la a hi nga fanelanga hi tshame kona hi sindzisa un'wana ka ni byela hi ri hi ri kun'wana leti hi hi mugqivela mpfula leyi ya ha komba ku yi nga se fika ka xiyimo lexi yi nga ka xona a ku heyi khalanga a ni tivi ku hala hala a ri singa view ku njhani sweswi na mina le ku mi vutiseni sweswi kwale a ri singa view ku njhani mi xaviseriwe switandi a a a a masin'wini va mi byerile loko va mi xavisela ku hi le switandi hi le masin'wini loko fanele aka yindlu ya wena i fanele i sungula i endla leswi na leswi na leswi na leswi hi mhaka a ku ri masin'wini va mi byerile hayi hayi ko tiko ra n'wina leri mani ayi 0860 002543 loko ri ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM ni vona ncindani va ku va na ti-voice note la kumbexani va lava ku ni nyika muyingiseri kumbe va lava ku nyika voice note ni ta twa hi vona swi tiva hi vona hi vo vinyi va moya mina wu tirhisa wona wona moya lowa wa vo tatana ncindani mhaka leyi yi kungele futhi. And I can confirm before the South Africans today that the investigation which these members were involved with in Gauteng has unmasked the syndicate. And this syndicate involves, amongst others, politicians who are currently serving in parliament. The law enforcement officers include the members of the South African Police Service, the Metro Police, and Correctional Services. They include prosecutors in Gauteng province, the judiciary, and all these are controlled by the drug cartel as well as business people in that province of Gauteng. 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela eh a hi ku tumingisa ra mina ku n'wangulo wa wena wu ri yini kambe ke yima ni twa lama rhumela nkandziso wa rito ra wena hi whatsapp na telegram eka 065 744 3911 sweswi Botpete a mpfula yi le ku neni loko i gonya laha ka Mbhokota laha ni vona khumbi laya ri brimukini misava yi ngheni a patwini ha mapatu a ha hlayi na va lava miti va nga le ku onhekeleni hi miti lava nga kona lava va ti-official hi nge vuli ku va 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 party yihi. Vo va ku nantsweni ka milomo va ta kota ku dya timali ta ti-disaster hayi xikongomelo hi ndhuma va lava ku hindzisa mavonelo inkomu mara botpet na muhumelerisi okay. Botpet langutani langutani vanhu lava va nhlonge yo basa vayisa lavo nhlonge yo basa botpet loko ma va languta kahle lava tshamaka kona va tshama endhawini ya tintshava ndhawu leyi loko ku na ku mpfula va nga fikeleleki kuma hi mpfula so mara munhu ntima mi ta n'wi vona loko a tsutsuma i tsutsuma a a yena wo tisavheya nga so a ngo savheyiwa so swilo swa ku i tisavheya i tlhela i savheyiwa swa hambana swilo sweswo mi ri na n'wana kokwana wa chuka la nkambaka swa hambana swilo swa bootpet vo tisavheya vanhu lava ti tshamela lava lava ku tshama kona I nhlikani bootpet ni muhumelerisi kwalano e mhaka ndhambi ye ha yi vona yi le ku tikeni mara xiphiqo xa me i ku ni ti-toilet leta magodi sweswi ti tala hi mati kusuka ehansi so xitsundzuxo xa mina i ku ni le swikolweni a va yi tekele mhaka a va yi tekele enhlokweni mhaka leyi va yise timhaka ta ti-mobile toilet inkomu butpet dankie Swilo swi le ku tikeni ngopfu kokwani Pat leswi swi tlhaku swi vava swinene hi mhaka ya ku ri rixaka ri le ku hluphekeni swinene ngopfu hi timpfula swi ta tlhela swi va futhi na huwa ngopfu endzhaku ka ku yima ka timpfula hi mhaka ya ku ku ta langutisiwa tindhawu to tala ngopfu leti ku nga onhaka leti ti nga ta langutisa ku vanhu va va na vukorhokeri va fanele ku va va korhoka swin'wanyana a swi nga ta fikelela se hi mhaka ya sweswo mi ta yi twa hoyihoyi leyi nga ta va yi karhi yi e, yi ri kona hi mhaka ya mpfula leyi mayelana varhangeri na tiphati ende swin'wanyana swi ta endla ku van'wanyana eka sweswi va humelela hi mhaka ku a hi twelani e vusiwana eku xanisekeni loko van'wanyana ku ta endla leswaku va kuma swilo hi mhaka va ta kota ku va va ya dya kona kokwalaya ma yi vona mhaka kona eish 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 kasi hikokwalaho ka yini hi nga tshembani va ka yini ni la ku la ku vuya ni la ku vuya ni bula na na eh na mutivi wa swa miehleketo ne eh i dokodela manzini ne eh ni ta va na ku vuya ni bula na vona loko hi vuya mahungu ya misava loko hi heta ku bula na vona ni ta teka wena kwala u nga kona ku u ni byela ku ntshembo lowu a hi fanele hi va na wona hikokwalaho ka yini hi vona ka ungeta ha ha ri na wona hikokwalaho ka yini ni tshame ni endla xirhambo ni ku ni kombela tihosi leti ti nga ku kusuhi na giyani ku ti nga ti nga rhendzela giyani a ti ti hi ta vulavula hi kota ku twa ku um kahle kahle i ncini xi endlaku giyani yi nga kuli ku lo yimisa voko ntsena hosi siyandhani va ku ha mina ni kona swi bulani siku hi ya ya kota ku vulavula kambe xiphiqo i ku ka ha ri na ku kwetlembetana ku laha hi le ka mina laha hi le ka mani oh a hi mi tweneni ku ngomeri yini kambe sweswo hinkwaswo endzhaku ka mahungu ya misava ya awara yan'we ve ri ku na rhulani mzamani rhulani ejohannesburg tembisa alex na soweto ku ya kwala ka khiso tshama na hina eka 103.2 fm munghana lonene fm makombandlela And I can confirm before the South Africans today that the investigation which these members were involved with in Gauteng has unmasked the syndicate. And this syndicate involves, amongst others, politicians who are currently serving in parliament. The law enforcement officers include the members of the South African Police Service, the Metro Police, and Correctional Services. They include prosecutors in Gauteng province, the judiciary, and all these are controlled by the drug cartel as well as business people in that province of Gauteng. Sweswo mingiselo munghana lonene fm akomba ndlela yi vuyile ka xiphemu xa vumbirhi xa nongonoko afrika wa vulavula ni ya ka eh, nkulukumba manzini tanihi mutivi wa swa eh mutivi wa swa miehleketo ni lava ku hi bulanyana katsongo na vona hi languteka timhaka leti ta eh nguva leyi nga ka yona ya ku pasa na ku tsandzeka ya ku va va pasile va tsandzeka ku nghena swikolweni ya ku va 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 nga pasangi kumbe va nga pasangi ku fikelela loku a va langutele kona hi ndlela yaleyo se tshama u ri endleve hi twa ku va ri yini hi ta bula na vona eh ivi kusuka kwalano hi ta twa wena ku ri yini nomboro nomboro yaliya ya 0860 002543 u nga tirhisa na mathevula ya dp at sabc co za kambe ni nga se bula na vona ni pfumeleni ni sungula ni kandziyela Xikongomelo a hi ndhuma, ho lava ku twa mavonelo ya wena. Afrika wa vulavula na Khalanga Pat Mathebula. I ntiyiso muyingiseri wa Munghana Lonene FM a ni kha ni vulavula na muhumelerisi laha eh hi hleka mara ai a swi hlekisi ni kombela n'wina mi nga mi nga ka tindhawu leti nga khumbeka hi byeleni hi kota ku swi tiva swi tiveka swi duma ku mi mi le ku mi le hansi ka ntshikelelo hi ta kota ku vona ku hi mi pfuna njhani ma swi vona e a hi swi dumiseni swilo leswi a hi swi ndleleni swi duma ku um mi le hansi ka hi ku loko mi nga swi dumisi mi ta tshamisa sweswo xibulowani xi xi tsemekini waya waya hi le ku tivutiseni ku loko i ri laha ka nkuzana swa koteka ku vanhu va tsemekanya va ya ti-hope clinic na swa koteka loko i ri hala ka manghena swa koteka i tsemekanya hala ka matshila eh? Kwala mi nga koho hi byeleni ka ha swi tiva ku ka wayeni ha ka wayeni ka wayeni va amukerile ka ku na lomu va yaka kona na le ka ntshunxi ha swi tiva sweswo se mi twineni n'wiyingiselo wa mina 0860 002 na damu ra n'wamanungu ra kha ra tala Swin'wana swa leswi na hungu leri ha ku nghenaka sweswi ve ri agiyani ku na swikepe hayi wa ka yena mi tsandzini e ve ri ku na swikepe ku hakeriwa ntlhanu wa makume i ntiyiso i pera ka hi mixer luya loko ku fa ka yin'wana ku pfuka ka yin'wana leswaku xi huma kwihi xikepe xexo ve ri ve le ku tlutiwini vanhu va kha va yisiwa hala na hala swikepe giyani lexi ni vavaku xin'wana loyi a nga ni rhumela xi tsariwe ku khalanga a ni tivi va mani va nga na swikepe swa ka khalanga hala giyani kambe hambiswiritano a hi yeneni ya twa timhaka ta miehleketo na sweswi hi nga le ku vulavuleni hi swona swa ndhambi swa khumba miehleketo loko mi nga hembi twanani loko ni bula na mutivi wa swa miehleketo eh kulukumba manzini eh hi twa ku va ri yini vona manzini hlekani mi amukeleli ka munghana lonene fm Enhlikani lembe lerintshwa eka vayingiseri lembe lerintshwa eka n'wina vahaxi um hambileswi ho nghena hi timpfula so mara hayi um hi tshemba ku swi ta lulama loko lembe ri karhi ri famba swi ta cinca ku lungha swi nge tshami hi ndlela leyi ni nga ku khensa nkarhi lowu mi nga hi nyika wona inkomu inkomu mandzini a khensa swinene a yi ri bibele xin'wana na xin'wana xi tirhela ku lulama Ehe a a hi sunguleni la ka mhaka leyi nga ka yona um tatana mandzini minkarhi ya ku tala loko hi vulavula vanhu va ta ku xin'wana na xin'wana lexi humelelaku xa khumba miehleketo hi ndlela ya kahle kumbe hi ndlela yo ka yi nga ri kahle i ntiyiso no i ntiyiso lowu u nga helela eh a swi koteki ku va ku hi hanya la misaveni hi nga vi hi nga khumbeki hi tlhelo ra swa rihanyo ra hina ra miehleketo kumbe emoyeni leswi hi nga endla swona so eh i swilo swa ku a swi koteki swo fana na loko hi hanya ku nga ri na moya lowu hi wu hefemulaka so eh timhaka leti ta rihanyo ra miehleketo ti khumba munhu un'wana na un'wana a swi khathaleki malembe eh xiyimo na yini i timhaka leti hi hlanganaka na toho ka siku rin'wana na rin'wana hi fanele ku va hi ti twisisa na ku tiva ku hi nga langutana na tona hi ndlela yihi ya kahle ya ku yantswa leswi nga ta endla ku hi va na rihanyo ra kahle emoyeni na le miehleketweni loko hi mi rhamba a hi ku hi la ku bula kantsongo hi languteka timhaka ta eh, mimbuyelo leyi nga va koho ya ya ka grade eh, 12 ya ku van'wana va pasile ve le ku tsandzekeni ku ya swikolweni kambe va pasile kasi van'wana va a va pasangi na vona ve le ku a va nga langutelangi swona hinkwaswo sweswo i ku pfulungana ka mihleketo ivi un'wana a ku e-e mi nga vulavuli sweswo mi swi tshika ntsena na tindhambi ya leyi nga koho na swoho swi le ku khumbeni miehleketo ya vanhu se n'we mi pfumerile ku i ntiyiso se swiyimo leswiwani hinkwaswo ni kombela hi swigava sweswinharhu hi famba hi swona hi xin'we xin'we mutivi wa miehleketo ku hi huma njhani ka xiyimo xa muxaka wolowo hi xihi xo sungula lexi hi faneleke hi xi endla loko hi hlangana na timhaka ta ndhambi loko hi nga hi pasile hi tsandzeka ku kuma ndhawu yo yo dyondzela ka yona loko hi hi nga pasangi sweswo sweswo okay no inkomu eh Ni vona se ni swi longoloxe hi ndlela yo karhi ni ta ringesa ku famba hi yona ndlela yaleyo. Hi ngo sungula hi lani ka ka ndhambi i maxelo ya ku a ma a ma tsakisi ma tisa ntshikelelo hikuva hi le ka swiyimo swa ku hambanahambana tiyindlo a ti fani tindhawu van'wani a hi koti no tirha loko maxelo ma ri hi ndlela leyi so loko leswiya hinkwaswo swi xungeteka kumbe swi yima swi endla ku munhu a sungula ku vilela ku ndyangu wa mina ni ya wu nyikisa ku yini swakudya ni ya wu tirhelisa ku yini xin'wanyana ku xiyindlwana lexi hi nga le ka xoho xa xa ha ta tiyisela xi ta khodelela kumbe njhani so i swilo leswi swi tisaka ku vilela ngopfu swi tisa ntshikelelo lowukulu nakambe swi nga ha tisa na leswi hi swi vitanaka trauma hi ku sala swi ta na switandzhaku leswi swi endlaka ku va munhu a va na ku chava a va na ku chuha so i swilo leswi swi swi humelelaka hi ndlela yaleyo kasi ni ta ringeta ku kata ku katsakanya ku hi ta endlisa ku yini ni pfumele ni nghena ka xiyenge lexi xi landzelaka mayelana na mbuyelo wa wa lava va karhi va tsala lava fanele ku va ya swikolweni swa le henhla so i ntiyiso hi ngo rhanga hi hi tlangela na ku khensisa xo sungula un'wana na un'wana loyi a nga kota ku nghena xikolweni a tsala i swa nkoka leswi hi nga si na nghenelela ka ku langutisela mbuyelo hikuva van'wanyani va dyondza mi kuma ku loko lembe ri famba va fika mpfhukeni va tshika mara va ko lava nga tiyisela ku fika makumu va kota ku tsala so ku va munhu kumbe muchudeni a kote ku fikelela eka ku tsala xikambelo i va ku na leswi swo karhi se a nga swi fikelela swa kahle hi nga swi nga khataleki pasini kumbe a nga pasanga nakambe ni pfumeleni ku tlangela no khensisa lava va nga kota ku pasa lava nga famba kahle ha va khensisa mara nakambe lava ku a va tsandze lava nga tsandzeka va ku a va pasanga kumbe a va pasanga hi ndlela leyi a va langutelise swoho na vona ha va khutaza hi ri ndlopfu a yiwi hi ri mbambu rin'we ku na swiyimo swa ku hambanahambana leswi swi humelelaka swi nga endleka munhu a va a pasini mara kambe a nga pasangi hi yona ndlela a langutisele yona ya sweswo swa tika ende swa vava swi vava ngopfu swinene van'wanyani mi kuma ku va pasini mara hikwalaho ka vusweti na swiyimo swa le makaya mi kuma ku a nga swi tivi ku i ta endlisa ku yini ko va mihloti ya ngwenya a nga tivi ku yi ta endlisa ku yini ku yisa mahlweni tidyondzo ta yena ku hava lava nga n'wi seketelaka ku hava timali swo fana na kwala na swo i swiyimo swin'wana leswi swi tikaka eka nkarhi wa ku fana na lowu kasi ku na loyi a tsalini a nga pasanga na swoho i swiyimo swin'wana leswi swi tikaka swin'wana leswi endlaka ku swiyimo leswi tika ngopfu ku na leswo tala leswi hi swi langutisaka ku na na leswi van'wanyani se va vulavula va byela vanghani va byela vanhu ku mehe loko ni pasa ni ya dyondza ka xikolo lexi va vula tindhawu leti ta le kule va Cape Town hi ndlela yaleyo loko se swi nga ha fambangi kahle hi ndlela leyi swi n'wi nyika ntshikelelo lowukulu a twa onge i tsandzeke ku tlula mpimo se swilo leswi na swona swa endla ku ntshikelelo lowu wu va wu ri wukulu ngopfu so mhaka leyikulu kumbe murhi lowukulu hi wu seketelaka ngopfu tanihi hi vanhu lava hi tirhaka ngopfu swa riehleketo swa miehleketo i mhaka ya ku amukela ku amukela i murhi lowukulu ka swiyimo swa ku tala ku amukela i swilo leswi swi endlaka leswaku munhu a nga heli matimba hi khombo rin'we leswaku munhu hambi xiyimo a xi vona xi tika wa swi kota ku xiyimo xi hi ndlela leyi swi n'wi pfuna ku a kota ku kuma tindlela na ku pfuneka loku ku nga endlaka ku va ku a ya mahlweni loko swi ve swi ri hi ndlela leyi so mhaka ya ku amukela xiyimo i mhaka leyi yi nga ya nkoka swinene lava va timpfula leti ti nga le ku hlaseleni ku amukela ku eka n'hweti leyi a swa ha fambangi kahle swi kumbe se ni tsalele ndzhaku hi leswi a ni fanele ni swi xavisa leswi a ni fanele ni swi endla swa pfuna ku va ku amukela mara kusuka kwalani i ku xana i yini leswi ni nga ta swi endla ku kongoma ni ya emahlweni xana ku va ni tsandzekile kumbe ni va ni sale ndzhaku swi vula ku i makumu ka bindzu ra mina i makumu ka misava kumbe kumbe njhani so nhlamulo ya kona i ku e-e a hi makumu ka misava hi makumu ka ka swilo hinkwaswo xin'wanyana lexi hi fanele ku xi tekela nhlokweni i ku a hi toloveleni ku va ku hi twisisa leswaku swilo swa la misaveni Swa ku na leswi swi humelelaka ku swin'wana a hi toloveli ku swi endla mintolovelo. Hi tolovela ku loko ku tsariwa xikambelo van'wani va ta pasa, van'wana a va nge pasi. Un'wana i ta pasa hi lembe ra ku sungula, un'wana ta pasa hi lembe ra vumbirhi, un'wana ta pasa hi lembe ra vunharhu. Mara mhaka yikulu ku va munhu a fikelela leswi a lavaka ku fikelela swona makumu ka siku a ko va na nkarhi lowu wu nga pimiwa. So lexi endlaka minkarhi yin'wana yi tshikeleleka, hi twa onge hi salela ndzhaku, hi twa onge nkarhi se wu wa ndlula. Ni khomeleni yona kwalano hi kota ku ndila hi ta vuya hi yisa mahlweni endzhaku ka leswi. Xikongomelo a hi ndhuma, ho lava ku twa mavonelo ya wena. Afrika wa vulavula na Khalanga Pat Mathebula. Ntiyiso miyingiseri Munghana Lonene FM 21 timinete ntsena ku bile awara ya 13 nongonoko ya Afrika wa vulavula hi ku haxa ra wona thwi kusuka studio 2A hi le Polokwane namuntlha ku ri ra ku ri ra vu ra ku ri ku ri ra vu i ra vungani namuntlha ra vunharhu. Ku na van'wana va ni kavanyetaka ve mi yime ko ka ku nga ri kona kwala kambe hambiswiritano a hi yeneni mahlweni le ku buleni na mutivi wa swa miehleketo la nkulukumba Manzini. Ene hi lo vula xivongo ntsena, hi vulanga vito ra vona, ni lava va ri vula kahle mi kota ku swi twa loko hi vulavula na Manzini loyi. A hi Manzini yena loyi n'wi mi hleketaka yena loyi, hi wun'wana. Kambe ke nkulukumba Manzini va le ku hi nyikeni xifaniso xa ku nkama wun'wana ha jaha kumbe hi lava ku hatlisela hi humelela. Hi yo mhaka na loko sweswiwani munhu wo humelela namuntlha ku loko wo tisa 500 i hoxa 500 laha ndzhaku ka mavhiki manharhu yi ta vuya yi ri 50 000. Oh, mo pfumela a va pfumela wa vanhu va ri ku rileni se mi rila yini? Hayi, a ni hoxe 500 la se ya ma swi twisisa hi ku mi jahile kumbe hi swona Manzini? Ya, I think i mhaka ya nkarhi, minkarhi yin'wani wu hetelela wu yi nghenisa ka ku va ku hi endla swihoxo. So loko hi endla swilo hi fanele hi tirhisa vurhena na vukhetwa na ku xiyaxiya lokukulu. Se hi huma njhani ka xiyimo lexi? Hi ku swin'wana a ho langa swo, a ni tivi kumbexana ho langa, kambe ni twa ngati ku va ku ri na mintshikelelo yin'wana. Mintshikelelo ya kona yi nga va yi kha yi huma ka hina kwala ndzeni ka munhu wa le ndzeni, kumbe yi huma ka mbangu lowu hi nga hi tikumaka hi ri ka woho, ku fana na sweswi n'wana a nga amukelaka ku ha mina swi ni tsandze ni ta tlhelela, ivi un'wana loko a hlangana na yena kwala xitarateni a ku ha wo u nga ta pasa wena na mhana wo swi va tsandzile, a ni hlamala loko feyirile, swi tlhe swi n'wi tlhelerisela futhi kwele ndzhaku. Ya, no, ku na tindlela ta ku tala leti hi nga langutaka mhaka leyi yo. I think swin'wana leswi hi lavaka ku swi boxa i ku swin'wana hakunene a hi leswi munhu a langaka ku ni tsakela xiyimo lexi. Ku vula ntiyiso, a nga kona loyi a lavaka ku twa ku vava, a nga kona loyi a lavaka ku twisiwa ku vava, a nga kona loyi a lavaka swilo swa yena swi nga fambi kahle. Hinkwenu hi lava ku tshama mafurheni, hi tsaka swi nyoxa, kasi i swilo leswi hi fanele ku va ku hi swi twisisa kumbe ku tlhela na vulavula ku ka ku amukela ku swi na swin'wanyana evuton'wini swi ta humelela, swin'wanyana i ntolovelo wa kona. I ku xin'wana lexi xi tikaka ngopfu i ku loko hi hlangana swiyimo kumbe hi vona hi nga pasangi kahle hi ndlela leyi, ho kuma hi nga ku ko va mina ndzi ri swanga kumbe ndzi ri yexe, swo humelela mina ntsena la vuton'wini. Swin'wana na sweswo swi endla ku swi ya swi tika ngopfu. Kumbe minkarhi yin'wanyani ku na lava va endlaka ku xiyimo lexiya xi tika ngopfu, loko a humelela hi khombo rin'we a ya a ehleketa a ti tshikelela ku mehe no ka ni nga ri kahle, mehe swo swa ku biha swa ni fanela. Miehleketo ya ku fana na leyo yo ya yi endla xiyimo xi nyanya. Swi fana na ku chela munyu eka xilondza minkarhi yin'wani, mara wa wu hetelela wu horisa, mara ku va hi va na miehleketo ya ku ka yi nga ri kahle swi ya swi swi endla ntikelo luwa wa xiyimo lexi xa hina swi ya swi nyanya. Se hi vona onge swa yantswa ni va ku ni ti dlaya, swa yantswa ku ni teka vutomi bya mina, ende ku va ku nga ri xiboho xa kahle. Hi ku evuton'wini swihoxo swa humelela ka vanhu minkarhi yin'wanyani. Leswi fanele ku ha swi twisisa i riendzo leri munhu a fambaka rona, ku va hi fikelela hi lava ku fikela kona i riendzo. Minkarhi yin'wani ku famba ku pfa ku wisiwa, swin'wana swi pfa swi tika, mara hi fanele hi va hi tshama ku va hi kongoma. Ni kombela ku tatisa nakambe mhaka ya nseketelo. Nseketelo i wa nkoka evuton'wini bya munhu un'wana na un'wana. Machudeni lama hi vulavulaka hi wona ma lava nseketelo. Eka nkarhi lowu se mbuyelo wu nga huma, a ka ha ri wona nkarhi wa ku ni swi vonile, a ka ha ri wona nkarhi wa ku sola na ku soletela ku i khale hi ku vona a wu nga hlayi tibuku, a wu famba u tlanga. Nkarhi wa koho wu ndlulile. Loko n'wana hi vona a nga hlayi, hi fanele hi n'wi vulavurisa hi nkarhi wowolowo loko a ha karhi a dyondza. Mara sweswi i nkarhi wa ku seketela, i nkarhi wa ku vulavula marito ya ku aka, marito ya ku hlohletela, marito ya ku a ta swi vona u pasini, a hi swi tivi ku swi ta endlisa ku yini, mara hi ta vutisela, hi ta lava vuxokoxoko lebyi nga ta endla ku byi hi pfuna ku u kota ku yisa mahlweni tidyondzo ta wena. Leswi u nga tsandzeka, why u nga langutisi ku wehe kahle kahle evuton'wini u lava yini? Xana tidyondzo leti a wu endla toho hi leswi u lavaka ku tirha swo mundzuku evuton'wini? I nkarhi wa kahle wa ku vanhu va langutisa ndzhaku, va ntlhentlha, va kota ku langutisa va vona ku maybe swi nga lava ni cinca maths lowu hi ku a wu kona ka leswi ni lavaka ku endla swo eka mundzuku. Then a kota ku tlhela exikolweni a endla ti-subject tin'wana leti ti nga n'wi pfunaka. So nkarhi lowu i nkarhi wa nkoka, i nkarhi wa ku langutisa hi ku xiyaxiya ku xiyimo xa mehe xi yime kwini. Mara nseketelo wa laveka hi ku van'wani vo tala a va kumi nseketelo eka vatswari, eka maxaka. Mi kuma ku van'wani va va tseketsela hi leswi hi nga ku hileswaku a hi swi bumabumeli ngopfungopfu eka nkarhi lowu. Leswi lavaka swona i ku un'wana na un'wana a seketeriwa leswaku a kota ku va ku a ya emahlweni. So xiyimo lexi xi hlanganaka na machudeni nkarhi lowu xi tika ngopfu, ende voho swi va tikela ku ngopfu ku tlula mpimo leswi hi anakanyisaka xiswona, hikuva voho va va swi vona hi ndlela liya, mara a va yingiseli na mavonelo man'wanyana ya lavakulu, ya vatswari, ya vadyondzi, ya vadyondzisi na lava va nga koho ku va seketela. Swi ta va pfuna. A swi lavi ku va munhu a teka xiboho hi mavonelo man'we, kambe a kumi mavonelo ya van'wanyana, hi swona swi nga ta n'wi pfuna ku a teka xiboho xa kahle, hi swona swi nga ta endla ku a nga teki ntambu a tisunga. So va ku tshama ku ri koho ka un'wana na un'wana, mara kambe ku vava a ku tshami ku ri kona vutomi hinkwabyo, ka ndlula. So swin'wanyana leswi nga koho i ku ku tlhela ka lavava ka xiyimo lexi xa timpfula hi nga xi tekela hansi, mara kambe swi sungula hi katsongo katsongo. Mara loko ta ha ya mahlweni tina, swa ku tala swi le ku onhakeni, van'wana va koti ku endla leswi a va fanele va endla swa ku va tihanyisa, swo ya swi tika swi nyanya. Mara kambe i ku mpfula na yoho yi ta yima. Ni ta tlhela ni phindha nakambe laha ka ku ndlopfu a yiwi hi rimbambu rin'we. Na mi twa, na mi van'wani va ri ni salele hi minete emandzini. Mi nga fambi mi nga vulangi vito ra n'wina, kambe xivutiso i ku van'wani va ri swi olova ku swi vula ku tlula ku swi endla. Hi endlisa ku yini ku swi olova ku swi endla? Mhaka yikulu i ku teka goza ra ku sungula. Lexi xi endlaka vanhu va hetelela va nga endli nchumu i ku a va teki goza ra ku sungula. Van'wanyani va va na miehleketo ya ku chava ku loko no endla leswi a swi nge endli. Mhaka yikulu i ku teka goza ra ku sungula na ku ringeta. Loko hi kota ku endla swilo leswi mbirhi, hi swona swi nga ta endla ku hi cinca. Na van'wani va na miehleketo ya kahle, a va swi koti ku va yi hundzula a ntiyiso, va yi hundzula ku va milorho ya vona leyi va lavaka ku hanya yona, hi mhaka ya ku chava, hi mhaka ya ku a va ringeti ende a va teki goza. So ya sweswo i swa nkoka ngopfu. Xin'wana na xin'wana ku na laha xi sungulaka kona, so i swa nkoka swinene. So vito i Trust Themba Manzini, i jara le Velevedia, ni psychologist inkomu. Khensile swinene Vuthemba a Velverdia, Velverdind. Khensile swinene, mana siku lerinene ku dya ku engeta Manzini. Khani mamba. Ayi. Sweswo mingiselo Munghana Lonene FM, se hi ta twa wehe ku sele wena sweswi ku hi ku twa wena hi wehe hi nga se ku twaka sweswi. Hi bela riqingho ka 0860002543 hi ndlela leyi hi ta kota ku twa ku hi ri rihi hungu leri inge namuntlha hi fanele hi famba na rona ku ya fikela le ka awara ya 2. Ma va mhaka ko? Swo olovise sweswo mingiselo wa mina 0860002543. Kambe hi nga se ya kwala ka ku hi twa ku we i ri yini, a hi teke tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 2 hi ndlela leyi. Eka Malamulele, eka Mhinga, ku ya fika eka Mativiani. Tshama na hina eka 91.3 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Ni nga ku vulavula nyana hi nkarhi wa apartheid mina ni endle plumbing. Hi nkarhi wa apartheid a ku ri na swikere leswi a swi ta swi ta langutisa leswi mi swi endlaka ene a swi feyila mi sungula hi vuntshwa sweswi a ku feyili nchumu lexi sunguriwaka xi endliwa xo endliwa ku hava la xi langutaka i ntiyiso president va swi lava ku swi endliwa mara a ku na valanguteri lava swi langutaka ku swilo leswi swi endliwa swona na so i mhaka leyi a South Africa yi hi tikelaka ku hava mulanguteri swo endliwa swo swi nga ta endliwa swi pasa swi va sweswo so i i mhaka yo tika ngopfu laha tikweni ra ka hina hi le ka masombesombe republic a hi le ka banana republic Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Yunifomo sweswi yi xavisiwa exikolweni ntsena. N'wi ve sweswi n'wana wa mina i dyondza hawuka. Eh. Yunifomo a a a yi xaviwa kun'wana mara sweswi uniform ti-track suit ku na leti nga endliwa ta kwalaya xikolweni a ti kona Giyani. Loko u lava ku xavela n'wana track suit ya ya uniform ya xikolo i fanele i ya yi xava i fanele i ya yi xava xikolweni. Eh. Se loko Kambe kambe a ni ri a ni ri sweswo mi va mi twanani ni xikolweni mi ku eh hina la xikolweni xa hina junifomo yi ta xaviwa kwana a ni mi twananini tanihi vatswari SGB eh a mi nga hoxangi xandla a mi mi twananini Uh-uh. se i mani a ta ku na xiboho lexi a yi xavisiwa ku na xopo yin'wana ya uniform leyi nga na swigandli kwala Eh. Giyani Eh. sweswi nyana va ye va ya byela xopo liya ku yi nga ha xavi Eh, kumbe kumbe sungula ni mi hlamula n'wana yalowo mi n'wi byela ku a na eh, mi n'wi yi n'wi kuriseni kahle mi n'wi byela ku a kota ku xixima loko mi ri ku vulavuleni na loko o za a kota ku twisisa sweswi ta kula kahle n'wana yaloye eh hi kota ku va hi ya mahlweni ma ha ri kona a hi yeneni mahlweni Eh, sweswinyana uniform ntsena yi kumeka exikolweni leyi nga na xitaka loko a va vuyiserisa cause la le a hi xava ko uniform a hi a hi nga complain a hi xava uniform ya vana ya swigandlo Palamende ya Rixaka leyi i Afrika wa vulavula. 0860002543 nakona ku ya Afrika wa vulavula se nkarhi wa wena lowu a hi hetleni nghena mhakeni eh, hi siyela van'wana eh, hi ndlela yaleyo Eh, n'wina mi nga ka tindhawu teti ti khumbekaka swi le ku mi khumbeni njhani network yi njhani eh, timhaka ta vukorhokeri mphakelo wa gezi ke eh, sweswi mi nga le ku hlanganeni na swona a hi nyikeni xifaniso xa ku mi le ku hanyeni ka mbangu wa njhani sweswi ku nga na timpfula letiwani wo sungula hi loyi nhlekani Hayi njhani Butpet? Buta mina hi pfukile hi ngo vona papa A ku na huwa ko va na problem yaleyo ku ku hlangahlangananeni Butpet. Xilo lexi nga koho ni ta khumba ngopfu leya vana va xikolo Butpet. Eh. Na ka vana va xikolo ni ngo hawa congratulation eka lava nga kota ku hlaya leswi va nga swi hlaya swi nga humi emiehleketweni ya vona ku ze va kota ku ya swi tsala a ku na mirakele ko va ku hlaya and loko u hlayini u to swi tsala ndzihi loko munhu a sweka xiculu se aka lava va nga tsandzeka a ni ta ku a vo tiyisela na loko wo i khandziya leri i famba yi fika yi phatluka la a wu kandziya koho leyi i nga khomelela ku va ka ha khomekini i nga wi chicha leri liya chika u chicha leri liya hi ku ku ya le ndzhaku u huma u karhi u kandziya hi makumu u belela laya ku nga tshoveka ku ri u ta kota ku u kandziya u ze u ya heleleta u richa makumu ka yoho leri liya u endla leswi u lavaka ku swi endla le madlinuni lexi nga koho ku tisa na ku accepta i weapon yikulu botpet loko munhu o amukela ku accepta ku accepta swi pfuna ngopfu hikuva vanhu vo tala na sweswi hi ngo ha hlupheka vhele hi tswariwe karhi hi hlupheka mali lexi nga koho i ku navelela swilo leswi no swo swin'wana a swi kongomangi hina munhu a ngo twi onge wa hlupheka hikuva leswi a swi lava yehe a swi endlekangi hi ndlela leyi a lavaka hi yona ma tiva loko u tiva laha xikwembu xi nga tumbela ko botbet a hi to ya xi vutisa ku kasi se xi tumberini hi ku chava ti-question na ti-answer leti no swi tin'wana kumbexana xi ta hi hlamula hi nga ti pfumeli se mi ni vona ngo ku va ku tiyisela lava nga va repeataka a vo repeat-a and And munhu wa ku repeat-a i va a opfeni loko a ya mahlweni for safety. I ku fana loko va ku loko i apply va lava experience, swa tika ku va na experience u nga si ze u wu endla ntirho lowa. So swi komba ku ri loyi a nga na experience a nga va na ye a yi kume ka wun'wana ku va a tirha a ri kusuhi na yena. Ku va ku vutisa lava va nga pasa ku mi swi ndlise ku yini, na hina hi ta kota ku famba hi step. Ku vutisa swi kahle ngopfu botpet, hayi ku jaja munhu a hindza mi ku ku ey kumbexani xo tirhisa swin'wana a swi kona swi sweswo. Ko va ku hlaya ku na mirakele ni ta ona ni ta kwalani botpet. Ni ni a mi oni ni vona un'wana endle video yin'wana a yi ni khomangi kahle kambe lava va nga swi va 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 ku va ta ndla swin'wana hi yona hi ku i kombe ku hina tanihi rixaka a hi hlayi vana va hina va hlayi se xifundza lexi xi nge zi xi ya helo hi mhaka ya vona va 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 rixaka lera ka hina va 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 tshama va ri a ni tivi hambi Mi right, ni nge kaneti vile na mi twa. Xilo lexi nga koho loko ni langutile Limpopo strategy lexi tirhisiwaka a xi fani na ti-province letin'wana. Limpopo ku ya ntiyisweni loko mo languta vana lava nga performa va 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 dyondzela ka ndhawu yin'wana environment yin'wana loko ko va munhu wa ku ka a nga tiyiseli a ngo ka a nga hlayi a tshika ku a swa fana se va tiyisela ka xiyimo lexi ni so strategy lexi tirhisiwaka Limpopo a ni tivi ku na vo tsandzeka ku famba va vutisela ka ti-province tin'wana hi ku ku na strategy lexi tirhisiwaka no ka ni nga ri na information ya kusuka henhla hi ku a ni hlayangi kahle tibuku no va na matric ntsena se lexi nga koho ni vona ngo strategy hi xo xi yi baku hale Limpopo a ku nga ri lexi nga ta tsandza loko va na strategy na mathicara ya kuma ti-equipment leti va fanele va ti tirhisa even na data na na me va lava le ka van'wana i lo pasa ku a na data ku ni yi kuma botpet hey ku va problem ni chava na ku kombela na tiphini ta ti-Wi-Fi hi ku a ni a hi fani vanhu mara na va mi kote twa ku pa. tiyisela va tiyiserini va kota ku pasa ivi le ku sethwani lowani va va hi me loyi last ni nga vulavula na n'wina ku sethwani awa xi performeni botpet Ni mi twile papa. performeni se lexi nga kona no khensa ku leswi nga kona equipment leyi tirhisiwaka na strategy lexi tirhisiwaka a Limpopo a xi wupfangi but I'm sorry ku vula hi ndlela yaleyo a xi wupfangi a va landzelerisi lava fanele va hi landzelerisela ku ri va nga tirhisa equipment na mathicara ya hina ya sacrifice vo tala na khensa leni Xikwembu a xi va ngetelele masiku va va na vutomi ku ya mahlweni va ta pfuna na lava ta se lexi nga koho a va na equipment botpet lexi nga ku loko vo nyikiwa equipment mathicara ya hina na Equipment mi vula yini papa? Ya swilo swa ku fana na ni ngo swilo swa ku fana na ti-laptop swilo swa ku fana na ti na ni ngo swilo se vana valavo sweswi va swi tirhisaka exikolweni na mathicara ku va nga swi tirhisa ku pfuna vana lava swi tika ngopfu mi kuma mathicara va ri na vana maybe a camp ku va ka man'wani gezi ri famba va kala na light liya ya target light liya ku emergency mi ngo lighter va kota ku yisa mahlweni hi inani ku na ku hlangana ni gezi ro famba unexpected kun'wa swa tekanyana bot ku hlaya swo tala Kambe ha kambe sweswo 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 makomba na vo vadyondzisiwa lavo ku loko va kha va kunguhata ti-camp teto a va fani na lava endle ti-checklist ta ku komba ku hi swihi switirhisiwa leswi hi faneleke swi hi va na swona swa ti-first aid na vo a va fanele va endleli kambe hambiswiritano ni khensile papa mina hlayisekani ku tiya ku engeta. Khense ngopfu mi va kahle botpet Inkomu. Afrika wa vulavula himpela xi bele tindleveni xa nuna lava va vulavula loko munhu o landzela sweswiya a swi ta ku herini vutomi byi to va kahle ngopfu. I ntiyiso swinene timhaka leti ta ku amukela leti ti tirha matlhelo yo tala matlhelo hinkwawo e matlhelo hinkwawo na loko na loko vo tshika va ku tekele munhu loyi wo yi n'wi rhandzaka hi wun'wana munhu o wo mukela vutomi byi ya mahlweni se lexi hluphaku mi lava ku hlantswala la ene ku zi lava ku hlantswala la se swiphiqo 0860002543 na vona ku ya Afrika wa vulavula un'wana muyingiseri loyi nhlekani Hayi butha. Papa mina minjhani? Hayi ko. A khensa papa, a khensa loko mi bele riqingho n'wina mi ri yini? Hayi yale ya ku pfula. Butha xikombo xi hi tsundzuki na a li matele ku onhe laha onhaku kona. Mara ku na nkarhi wo tala especially provincial ya hina hi le ku rileni swinene hi mati. Last year ni vulavule na n'wina kwala ka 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 radio ya le hi vulavula hi ku hi mhaka ku kasi matlama why ya nga harvestiwi because mati ya le ku ehleni ya famba ya nghena ritavi ritavi ya ya balule ku hala Limpopo River to lwandle mara mati laniwa endzhaku nyana ka tin'hweti tinharhu mune leti landzelaka mi ta kuma ku se ku omini mati a ya kona and especially provincial ya hina ya Limpopo so leswiwani ni vulela timhaka ta ku ni ze ni vulavula na n'wina kasi mati why ya nga harvestiwi Ivi mi vuya mi ku no na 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 lexiwa xa gazette ya ko ya N'wamitwa Dam mina yo kwalano mara N'wamitwa Dam leyi a yi ti yi vonaka ene swi le mana swi twisisi ku endleka yini ku ku lo hwi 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 a ku vulavuri nchumu ene mati ya le ku khulukeni ya le ku fambeni. Ntiyiso ngopfu hileswaku ku ngo va xikombiso xa kahle xa ku kumbexana loko n'we mi nga kumi mati a hi mhaka ngopfu ya ku mati a ya kona madan'wini i mhaka ya ku lawa va fanele va mi tisela wona mati yalamo kumbexana va le ka xiyimo xa kahle xa ku mi tisela wona. I ntiyiso hi ku a ni ri laniwa ku ze leyiwa hina hi le kusuhani na plant ya mati laha. Ya plant ya hina yi la ka risava la Nkambako mara hambiswiritano a hi le ku ma kumeni. A no kumbexani hi option liya government a yi nga tlhe yi hlaya na budget ya kona leyi a national parliament yi ku ku na N'wamitwa Dam leyi fanele yi endliwa. Hi option liya ya N'wamitwa Dam maybe mati a hi ta ma kuma around N'wamitwa hinkwayo. Hi swi vava ngopfu sweswiwa mati ya kona le a plantini la ka risava la Nkambako mara N'wamitwa hinkwayo mati lamaya a hi a hi ma access a hi ma kumi hi tin'wana to tiboholi teti vanhu va nga borha lomu mitini. So a ni ku as mati ya karhi ya ya famba hi lama ya karhi ya khuluka kasi N'wamitwa Dam liya yi helele kwihi ku veni yi ta kota ku yi harvestela mati kumbe a va ta endla another plant kwalaya plant yin'wana ku ku va hina a hi kumi nchumu mati ya ka ya ya hala ka vo mijaji ya ya kwini kwini hina a hi kumi nchumu. So a ni ku N'wamitwa Dam kasi yi helele kwini hi kumbe va lava va nga right ku ta hlamula ku kasi N'wamitwa Dam yi helele kwini kumbe va bus stop makambe kumbe va nga hi hlamula a hi tivi. Inkomu. Khensile papa, khensa swinene. 0860 002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM i 17 timinete hi se ba awara ya 2. Nongonoko ya Afrika wa vulavula hungu leri nghenaka hi ku veri ve ni nga fambi ni va ni ri kwala ku ze ku fika awara ya 3. Ya ti ta vuya hi ta kha hi cina loko se hi heta leswi swa loko se hi wisi ku vulavula eyi ka vulavuriwa mati ya le ku hindzeni na mi byela ku nga ri khale mi ta swi twa va ku ku na xiphiqo eMozambique leswi milambu yi nge le ku khuluka i nambu wihi we u tivaka ku nga ri wu nga talangiki hi wihi wele i nambu we le kwihi hambi xikarhi wu tele hi wihi lowu u tivaka wu nga talangiki hi khongerisa ku yini sweswi hi khongerisa ku yima mpfula ha na n'we na n'we vo fasta hi n'hweti ya Sunguti swi vula ku mi fastile ya kumbe mi nga khongeleli swona leswa mpfula 0860 002543 nhlekani. Nhlekani Botbet. Papa mina. Mpfukile. Hi pfukile hina nchumu hi ngo vona papa. Na lembe lerintshwa. Lembe lerintshwa ni le ka n'wina botomini. Kan'we na ku va ni khensa ku va ni nghena emoyeni ka nongonoko ra n'wina wo ro sungula eka lembe lerintshwa. Ah, no khensa swinene amamukela vuyisa. Hawa pfula ha yi vona mani. Ende ha yi khensa swinene i tintswalo ta Xikwembu mara se ya onha. Godpet ni lava ku ya vulavula hi tlhelo ra swa mapatu. Xikan'we swi ri karhi khe swi fambisana na xikolo. Loko ni languta a Mopani ni languta a Vhembe mina ni ri karhi khe ni tshama a Xivulani. Ni swi vonile ti-circular ku ndzawulo ya dyondzo yi hundzisele emahlweni masiku ya ku pfula ka xikolo ku ya fika ti 19 ku nga Musumbhunuku. Hi ku ya hi mina i swi kahle ngopfu swinene mara ni vona ku ingaku ka ha ta va na ntirho wukulu hambi loko hi languta maphephahungu hi languta maxelo yi kombisa ku maybe hi ku ya hi weekend mpfula yi ta va yi hungutekani. Ntirho lowu nga ta va wu sele Botpet mapatu ya onhakile ni hambi mpfula loko yo yima hi weekend mapatu a ya fambeki ma-bridge ya tsemekile vana va xikolo va ha ta ya eku hluphekeni ku ta va ku ri kateko ka lava va tshamaka ekusuhani na swikolo mara lava va tshamaka kule na swikolo lava fanelaka va khupukaku hi le mabririjini lava fanelaka va tirhisaka swa swifambo ni vona ku va ta kumeka va ri karhi khe va hlupheka ku fana na mina ni tshamaka eXivulani ni ni in between Giyani and Malamulele lero ni pfalelekini ni pfalelekini kusuka eXivulani i ya ka Malamulele ni famba hi patu ra ka Mphambu bridge ri pfalelekini kusuka eXivulani ni famba hi patu ra Vambatlu ni nghena va Mavalani Eh bridge leriya ra Nsami mati ya famba henhla lero ku hundza ka rona se ti risk vutomi. Ku famba hi lerin'wana rona ra kusuka ka ha N'wa-Dzekudzeku ni na khoma R81 eh mati na mati na kona ya endli nkova leswi vulaka ku a mi a ni ni va ni stakini exikarhi ka madoroba mambirhi ku ya kona hinkwako ka fana and ku na vana lava va dyondzaka eka tindhawu leti ni nga kumeka ni ri karhi khe ni ti hlaya Giyani Malamulele leswi vulaka ku eka vona ni twisisa ku na wo mfumo a wu ngo ta swi kota hi nkarhi wun'we can you imagine loko hi languta Greater Giyani loko ni nga endli xihoxo ingaku yi na tiwadi to ringana 31 and ka tiwadi leti ta 31 leti wadi yin'wana na yin'wana yi na matiko yo karhi ka yona can you imagine loko ku ri hi ku wadi ya ka n'wina ku ta va ku ri wadi ya ku hetelela leyi va nga ta kumeka va ri karhi khe va lulamisa swa mapatu leswi vulaka vana va ndhawu yaleyo kumbe ya area yaleyo va ta kumeka va ri karhi khe va xaniseka swinene hi ku ya eswikolweni se ni vona ingaku vana va xikolo swa ha ta va affecta swa ha ta va salerisa ndzhaku swinene botpet Eish, ya ntiyiso ngopfu sweswo ntiyiso ngopfu sweswo xiyimo xa ha ta tika swinene xiyimo xa ha ta tika ha swi vona ku xikolo va ri xi ta pfula kumbe vana va ta tlhelela eswikolweni mara xana i ku loko siku ri ya ri ya fika na ra ti-19 mapatu ya ta ya lulamile na ku vana va xikolo va kota ku tlhelela eswikolweni xikan'we na madyondzisi xana mfumo wona wu ta va hi nkarhi wolowo wu ri ready na wu ta va wu swi kotile ku kumeka wu ri karhi khu ri repair mapatu hi ndlela yaleyo na se ni vona ingaku ka ha ta va na ku tika vana va xikolo va ta va nga ri na masungulo ya kahle eka lembe leri ngopfungopfu loko ni languta kona amopani ni languta vhembe xikan'we na tindhawu tin'wana ta ku hala va Mpumalanga botele ni mi twile bote khenseni hlayisekani ku dya ku mi engeta vulavula na mukila xivulana inkomu xivulani eh boti mokila xivulani la 0860002543 i ntiyiso hi ta hi ta vutisa ku eh xiyimo lexi xa timpfula leti a a xi le ku va khumbeni ke eh va masipala wa hina wa Bushbuckridge eh ta va vutisa eh va xifundza xa Mpumalanga eh hi twa ku loko ti ka ti va khumba va le ku endleni ka yini eh hi ndlela yaleyo a ni kha ni vulavula na un'wana tolo a ri a role eh a ku mpfula yi le ku neni eh se a ni swi tivi ku eh, hala n'we mi nga koho eh, mpfula yi njhani eh, hi ndlela yo yoleyo nomboro i 0860002543 ni pfumeleli nsona ni hundzela hi ta ri teka qingho rero kambe ndzhaku ka leswi Palamende ya Rixaka leyi i Afrika wa vulavula. Nagara ka Afrika vulavula ka Munghana Lonene FM va ndlela 0860002543 eh mi nga rivali ku namuntlha eh ku na mitlangu liya ya Africa Cup of Nations ya vatlanga eh lava nga swi kota ku fika la ka swa swa ti-semi final se eh loko ti kha ti tlanga kutani ya ta kavanyeta mafambelo ya minongonoko se tshamani mi ri endleve mi ta twa ku minongonoko liya yi ta fambisa ku yini hi ndlela yo yoleyo kambe ka ku na muyingiseri loyi i lava ku hi byela ku yi khome yini nhlakani mi amukeleli ka Munghana Lonene Ahee khalanga mpfukeni. Papa mina hi pfukile hi ngo vona buti. Na vaxumi na lembe lerintshwa i Mike Baloyi la ka Mahonisi. A a khensa swinene buti Mike. Letiya tinharhu se ti herile ti ku ti kwihi tin'wana ti le ku teni. A va ti le byeleni. Noko buti wa mina mi mi ri yini n'we? A ni lava ku cheka leya ndhambi mani ma tiva ni le ku mi tweni loko kha mi vulavula laha ene ni ni ku it doesn't matter ku ri vanhu va tshama kwihi khalanga whether ku na lava va nga tshama hi nkani loko disaster yi fikini vanhu a va pfuniwi eh ni twi xivulavuro xin'wana xi ku a swi antswa ku vanhu va nwela va ri makaya va weriwa hi makhombo ku tlhela ku tlula ku ya weriwa endleleni you you cannot say such things eh, disaster is a disaster sweswo swi hambana ni byela vanhu lava nga tshama kusuhani na lwandle loko ro tshuka ri va khukhule ku no mo tindzisa mi ma tshama kusuhani na mati so therefore ti voneni vo n'wina me a ni ta ku lava va nga ka xiyimo lexi nga tsakisiki so far a va E-e, mara mara kambe kambe eh, Mike a va ri a va ri tivoneni yeah eh, na na mina na swi tsundzuka ku na mina ni kha ni tshikelela a ni a hi ri tivoneni ho ho vula ku ku na nkama wun'wana na n'we hi mhaka ya ku mi mi na timfanelo mi ya mi ya tshama na laha a swi nga fanelangi ku mi tshama kona kambe mi ta va mi ka mi pfuniwe hi yo mhaka um wun'wana loko loko ni kha ni vulavula na MEC xikombiso va kombisa timhaka ta ku um a hi a hi nkarhi wa ku kombetelana hi tintiho leswi ni pfumelelanaka na vona ku a hi nkarhi wa ku kombetelana hi tintiho kambe hambi swi ri tani swi ka swi vava swi ku tani Hi fanele hi pfa hi swi vula ku hi dyondzisana ku buti Mike mi nge mi ya tshama goveni mi kha mi swi vona n'wina ku hi le goveni ivi loko se mi vuya mi ku disaster i disaster. Mara mara khalanga a ni loko vanhu va va tshama laya loko vanhu va kha va swi tiva ku laha mi nga tshama kona a ku kahle a va swi vanhu ku tlula ku sweswi hi tlhe ha va tsundzuxa ku mara laha a mi swi tiva ku tana phela sweswi va le ku tikeriweni so a hi fanele hi va pfuna mara hi nga ri ku va tsundzuxeni ku mara a hi mi byerile hi va la disaster phela sweswi so disaster doesn't matter ku munhu u tshame kwihi i ndhambi leyi nga koho sweswi so ni ngo lava va nga tshamangi ku goveni sweswi ekhalanga a ni mina timfanelo phela mhaka yeleyo un'wana nghenini kwalo wa miyingisela a kombisa timhaka ta vanhu va susiwa vanhu van'wana va byeriwa va susiwa van'wana va va ri na mali um va fana na okay a ni la ta ku va fana na van'wina va mi ya mi ya fika loko loko hi ku ha mi susa mi tlhontlha xi xiboho mi ya khoto khoto yi ma swi vona se ku va na ivi ku va na lexi khoto yi nga yi nga ngheniki ku nga mpfula eyi kambe kambe i ntiyiso ku i ntiyiso ku loko vanhu va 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 ri ku tikeriweni va pfuniwa kambe but mike hi nga pfumeli ku hi mhaka ya ku vanhu va le ku tikweni va le ku tikeriweni hi hi pfala tihlo leriya rin'wana ra ku hi fanele hi dyondzisana hi lemukisana ku leswi ha swona i ntiyiso na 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 mito but sweswi hi endla yini hi lava va nga tshamangiki ka tindhawu letiya ti ri na nghozi loko va ha tshama i ku ti-water tanks ku va popela mati a hi nge pfula yona sweswi yi nga yimi ho fana hi feliwa hi vanhu se se va fa hi yini laha va fa hi torha no hi ku nwela oh oh ya ya ha yona va fa hi ku nwela a hi draineni mati a ti ti water tank ta koka mati mitini ya vanhu vanhu va sala va ri kahle Kumbexana vona leswin'wana that's why swi vitaniwa disaster phela swilo swo fa va pfuniwa vanhu e hi nge yimeli mati khalanga ku ri ma ta ze ma tshwa a mi nge tshwi ku hala swi tiva ku pfula yi ta yi marini hi endla yini sweswi hi ku xiyimo xi tikile hi le ku pfunaneni hi yo mhaka va kha va ku kun'wana ve ri ve ri buti mike n'wina mi nga na makhumbi mi boxa makhumbi lamaya hi ku mi ta nwela kwala Ya, ku hava government hi vona vanhu vo rhandza ku reacta reacta va lava ku acta swilo leswi va swi tiva va swi tiva ku swi endlisa ku yini a va fanele va va na plan ya ku mati hi ma chanelisa ku yini ku mo tshuka ma vikile because mpfula yi tshama yi ri kunene so a hi fanele hi dyondze swin'wana kusuka ka lembe leri ra 2000 swi vava ngopfu leswi hi nga ku swi voneni laha leswi swa ku ku na vanhu va postaka ti-post ta khale i don't think hi toho ta khale leta sweswi hi toho hi vonaka hi tona leti ti nga ku endlekeni sweswi a hi pfuneni vanhu a ku tikiwi ti-tank ta ta draina mati emimitini ya vanhu hayi ku vanhu va ze va weliwa na hi tindlu leti nga ta tsandzeka ku ti-replace as mfumo ntiyiso na mitweli vo ta mina khensa swinene hileswaku vele va ha komba ku 100% kwahala north east ivi hala kun'wana i 80 hala kun'wana i ku loko va ku 100% a va ri ku na na mpfula yo tala i swin'wana swa leswi hi talaka ku swi pfuvapfuva 100% yi vula ku ku hava ku yingani swi vula sweswo e loko loko mi vona ku ku 100 ku hava ku yingani hi swo swi vulaka swona leswin'wana mo va ko va ku ri ku tivulavulela 086 000 2543 hlekani aye botpet papa minjhani n'wana mbava ku tshwale ti nga vandekana hayi hi swo sweswo botpet manghenele ma mina a ni tangi ku ta rila indhambi no ta ku ta ku ta suma nyandza yeyi le ka munghana lowunene ku vanhu hinkwavo va tiko laha tiko ra vona va vonaka ku ndhambi yi va onherile la ku fambaka vana va xikolo kumbe la ku fambaka timovha leti ti tisaka vukorhokeri swo fana na letiya ta ti-hash loko kha ti vuyisa swiduku a hi humeni vanhu va tiko hi khoma tipiki na tifoxolo hi ya hi ya pfalapfala kolomu hi vonaka ku lawani hi nga swi kota loko lava va madya tshamile va ya va ya fika va ta kuma na hina se hi tirhile hi leswi ni kombelaka vaakatiko hi mhaka ku loko ho tshama kha hi valava ku ndhambi this yi to ya mahlweni ndhambi yi kha yi onha namuntlha sweswi va ve ku tsemeki mabridge ku na vanhu lava fanele va va khoma minkosi vhiki leri tiheke ti fanele ta ta yima gangeni mara hina vaakatiko hi khondli mavoko hi tshika ku ya ha pfuna laha hi nga ta kota kona ku pfuna lava nga na tivhene va huma na tivhene va cheletela misava hi pfunana hi ri vaakatiko ku hi kota ku hi ya mahlweni hi nga langutiseli timhaka ta tumbuluko hi mhaka tumbuluko wu endliwe hi xikwembu ende mpfula munhu a nge yi a nge yi a nge yi aki mpfula yi endliwa hi xikwembu ku yi ta yi ta yi ta yi ta nela tiko hinkwaro hi leswi mi ni swi kombelaka ni ngo nyanga eh, ma tiva swilo leswi mi swi vulaka a ni twangi na wun'we a swi vula ene swi na nkoka ngopfu swo swoleswo swa ku hi nga tsakisiwi hi ritshuri ehenhla ka nhloko ya wun'wana loko ku ri na kun'wana a hi pfuneni laha hi nga kotaka ku pfuna ha kona no hlamala lava nga na swikepe va nge ve le ku hakeriseni ku na vona va fanele va va ku pfuneni sweswi ho sweswi ho pfunana hi swona botpete hikwalaho ka ku lexi dyaku ka wa munghana a wu xi tivi hi ku loko se xi ya xa nghena le ka n'wina leyi xi to pfotlosela kunene se vanhu va vaakatiko tindhawu ezita lava nga yingisela munghana lowunene a va bi bembele se ha swi tiva ku matiko ma hina sweswiwani ma le ka disaster ha swi tiva ku mfumo wu ya teka nkarhi ku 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 hlela eh, ku onhaka lokuwani loko mfumo wa ha teka nkarhi ku hlela mhaka leyiwani hina vaakatiko hi nga vi va madyatshamile a hi pfukeni nampundzu loko ku ri ku va kona lava nga endliki nchumu kumbe lava va vonaka ku va nga kota ku pfuna la na la ya hi ya pfunana ku tiko ri ya mahlweni laha ku fambaka tithekisi na vona lava tithekisi va na tona tivhele ya ha pfuna na vona ku va kota ku tleketla vanhu lava yaka xikolweni na lava yaka mintirhweni hi pfula kwala hi nga ta pfuna kona hi pfala laha hi nga ta pfala kona loko va ya ta lava va va tithendara va ta kuma ku ha hina se hi endlile mara hi kha hi swi tiva ku hi pfuna tiko ra hina hi kha hi pfuna na lava va yaka mintirhweni na lava yaka swikolweni ku vana va hina va nga saleli ndzhaku na mi tweli papa khensa swinene i brabiso ka xikamani khensi leswo i mhaka leyi vanhu a va fanele va yi tekela nhlokweni yeleyo ku a hi wu suseni mhaka liya ya ku mina ke mina ke ku hi tirhisa mhaka leyi ya ku pfuna khale a ku ri na a ku ri na tsima a va swi kota ku hi ku sweka vuswa na byala ntsene ku beleriwa lwangu ri tlhe ri fuleriwa siku rero swi yi hela yindlu vanhu va kuma ko tlela ku nga zi ku vutisiwa ku mi ta kuma yini a yeneni ya kuma mahungu ya misava hi nomo wa sesi lilian hlavan'wana lowu nakona kwa humelerisiwe hi ncindani eric mabasa ni khalanga pat mathebula a hi hlangana ka rona kambe munduku mana siku lene mi tiphinani tata eka malamulele eka minga ku ya fika eka matiriyani tshama na hina eka 91.3 fm munghana lonene fm makombandlela.